Keupeue mita péng, ka syula syalo, malam ngon uroe, himpon hareuta, aneuk nyang saleh hana meusidroe, óh maté tanyoe soe baca doa. Hanya lôn kalon bak binéh panté nyan, tem malam, awak Arab nyan icok tika Teungku, nyan leupah mugreb, blah ileueng tika bak binéh pasi. Lampu gob bak binéh jalan ku that jai peungeuh that. Ileueng ju tika, duek teuk saboh tika. Lôn kalon ureueng inong lhèe nan, aneuk geuh sapat-sapat. Teuh dudoe watèe ka lheueh mandum, siap igulong tika. Icok tika pluek peusoe lam moto. Iék ureueng inong nyan lhèe-lhèe boh. Ilôn lôn pike aneuk geuh lam dara-dara. Na nyang peureunah lôn tanyong, nyan aneuk geuh? Kon Teungku, nyan ban lhèe inong geuh. Lhèe boh inong jeuet peusapat saboh tika di Arab. Itanyoe dua boh meusti tajak peusapat dua saboh. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Satu. Kapah, kapah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeugah kheun, tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, teunyata na nikmat laén nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman, leubeh rayeuk daripada nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada gurée-gurée kamoe ban bandum, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majlis taklim, juga yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik di masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya. Juga penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik gampông geutanyoe dan Pak Geuchik gampông-gampông laén nyang ka hadir bak teumpat nyoe. Penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Paya nyoe. Juga penghormatan lôn tuan kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek dan Ramil atau yang mewakilinya. Penghormatan lôn tuan kepada Imum Mukim, juga yang mulia dan yang terhormat kepada panitia dakwah dan seluruh jajarannya, hadirin wal hadirat yang ka berhadir, yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuheuinan lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe hadir bak teumpat nyoe sama-sama dalam rangka tajak tueng ileumé, ka nyoe? Ha, nyoe keuh dakwah. Dakwah, makna dakwah mengajak manusia kepada, sebenarnya dakwah, makna dakwah umum daripada makna dakwah. Bék lé nan deungoe lé mi mantong. Ha, aneuk miet bék seungab ya. Eh, bék karu. Aneuk miet bék karu. Droeneuh mi nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab siat aneuk droe maséng-maséng. Nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon di neubi di. Watée neubi dot ngon neubi di han item seungab, neucok neugiduek. Pane maté, manok saboh-saboh umpung igiduek aneuk nyang hana maté. Jadi malam nyoe supaya mudah tadeungoe ileumé. Jadi makna dakwah, dakwah itu mengajak. Watée takheun dakwah Islamiyah, artinya taajak ureuëng kepada agama Islam. Jadi dakwah nyoe geupeurintah lé Allah keu geutanyoe bandum. Jadi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Geutanyoe nyoe geupeulahé lé Allah, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Beunalah gata, neukheun lé Allah, "Wal takum minkum," beuna gata saboh umat, "ummatun yad'una ilal khair," yang mengajak kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran. Meunyoe meunan dakwah nyan geuyue bak geutanyoe mandum. Nyoe keuh tujuan geupeutreun nabi lé Allah, geu-utus nabi keu geutanyoe, nyang fungsi nabi nyan untuk berdakwah. Ubena nabi geuyue dakwah lé Allah Taala. Jadi keu geutanyoe juga geuyue dakwah. Ya, dakwah nyan na dua macam. Ada dakwah bil hal, ada dakwah bil maqal. Na dakwah ngon tingkah laku, akhlak, itu dakwah. Nabi geutanyoe digelar dengan Al-Amin, ureuëng paleng jujur. Tingkah laku, akhlak Nabi gét that-that. Itu dakwah Nabi nyang pertama. Nyang keudua, barô geupeurintah lé Allah untuk Nabi tanyoe dakwah bil maqal. Dakwah bil maqal dengan penyampaian, dakwah ngon babah. Meunyoe meunan dua macam cara dakwah. Lôn tuan malam nyoe ngon babah, droeneuh ngon akhlak. Ya, hai keu geutanyoe mandum lagée nyan kan. Tapi malam nyoe untuk malam nyoe lagée nyan. Jadi sama-sama geutanyoe nyang hadir malam nyoe troh keunoe tajak tueng iéleumé. Lôn peugah ilée cara tueng iéleumé. Tanyoe manusia nyoe na tipe, na tabiat bahasa Aceh. Nyoe tipe nyan lagée tipe bahasa ureuëng bloe HP keunan. Ureuëng bloe HP lawét nyoe na tipe itanyong RAM padum peureulée droeneuh, RAM 8, RAM 6, RAM 12, nyang rayeuk RAM. Jadi na rayeuk internal ikheun bak HP lôn na tamuphom. Tanyoe manusia lagée nyan cit. Maka tanyoe na tipe tanyoe manusia. Nyang peurtama, tipe geutanyoe lagée sifeuet. Meunyoe tapeugah sifeuet, sifeuet tabiat. Sifeuet tanyoe nyang peurtama lagée, peue jeuet lagée tanyoe. Tanyoe manusia nyoe peurtama meusifeuet lagée tanoh. Tanyoe lagée sifeuet tanoh. Nyang keudua, sifeuet tanyoe lagée gapeuh. Nyang keulhée, tanyoe meusifeuet lagée ôn keuladi, lagée ôn leubu. Jadi, ci takalon tanyoe malam nyoe nyang teuh tanyoe. Nyang peurtama, manusia nyoe lagée sifeuet tanoh. Jadi, ci neueu tanoh, sigoe jitoh ujeuen. Brum, itoh ujeuen simalam beungoh. Lheueh jitoh ujeuen nyan, ipiôh ujeuen bék itoh-toh lé sithon. Sithon bék itoh ujeuen, tabeudôh takueh mon. Lam mon na ie mantong. Ha, na mon nyang na ie, sithon hana ujeuen, tapi lam mon na ie. Maka, agée that bunoe, agée bunoe. Agée phon that bunoe nyang paih. Cek, satu. Ya, agée phon jua. Ka. Nyoe ka laén. Ka nyang keu maka lôn peujauh karena ka neusetel laén. Agée phon bunoe. Cek. Butoe that mu'uet mic untuk tadakot. Untuk meukarat droeneuh. Bandua teuh meukarat, lôn meukarat kan. Nyang po mic ka teu'uet, adak meukupi mic, mangat tapulot labah. Satu, bék efek bék dipeurayeuk. Ka, nyang peurtama ci takalon tanoh. Ci neukalon tanoh lheueh jitoh ujeuen sigoe, itoh ujeuen simalam beungoh. Dudoe ipiôh tanoh bék itoh-toh, ipiôh ujeuen bék itoh-toh lé. Watée hana itoh lé mantong ie lam tanoh. Maka na bak kayée, bak kayée teungku sithon hana ujeuen udeb. Bak kayée sithon hana ujeuen udeb. Keu cuntoh lagée kamoe di Arab. Lagée kamoe di Arab. Lagée di Arab. Neukalon di Arab, bak kurma sithon hana ujeuen udeb bak kurma. Pakon? Na ie lam tanoh. Geutanyoe di Aceh bak u. Neukalon bak u di Aceh sithon hana ujeuen udeb. Pakon? Karena dalam tanoh nyoe na ie mantong, ikeubah ie. Meunyoe meunan tanoh nyoe rayeuk peunyimpanan. Bahasa ureuëng meu'en HP rayeuk RAM ikheun. Jadi na ureuëng lagée nyan. Sigoe tabi naseuhat malam nyoe, sithon itheun. Maka na ureuëng kan geupeugah bak lôn, "Teungku, lôn teuingat that ata droeneuh peugah jameun. Ata 3 thon nyang ka u likot, mantong teuingat gobnyan." Berarti gobnyan rayeuk ram. Saboh. Maka itu tipe manusia yang pertama, lagée sifeuet tanoh. Yang kedua, na manusia lagée sifeuet gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ie. Tapeuteungoh lam ie, tapeuduek i ateueh gapeuh nyan. Hana musti keunong uroe. Keunong angén mantong, tho gapeuh nyan. Nyan, jadi na meu-15 menit ka tho ie nyang na bak gapeuh. Maka na ureuëng lagée gapeuh. Tabi naseuhat malam nyoe, abéh naseuhat meu-2 jeuem i teungoh tapeugah haba, i gobnyan ét singoh itheun. Malam singoh ka abéh tuwoe gohlom. Nyoe sifeuet gapeuh. Nyang keulhée na manusia lagée ôn leubue. Neukalon ôn leubue jitôh ujeuen simalam beungoh. Jipiôh ujeuen 5 menit, ipiôh ujeuen, tajak eu teuh bak ôn leubue, meusaboh tijoh hana tinggai ie. Meunyoe meunan na ureuëng lagée nyan simalam beungoh tapi naseuhat, rupanya abéh ban geubeudôh sapeue tan tinggai. Sapeue tan tingat. Meunyoe meunan nyan sifeuet ôn leubue. Jadi mudah-mudahan geutanyoe malam nyoe beulagée tanoh. Ka. Maka lhée macam cara tueng naseuhat, maka udeb manusia lam donya nyoe lhée boh tipe. Na nyang peurtama kareuna rayeuk peunyimpanan, teuh geupeugah tingat meuthon. Jadi ureuëng nyan geuboh nan ureuëng saleh. Nan deungoe lé mantong? Nyoe roh meujampu aneuk miet pih karu. Satu. Rupanya manusia peurtama geuboh nan saleh. Ureuëng saleh nyan peubuet geuh, ci neukalon. Nyang peurtama saleh, keudua salah, nyang keulhée saloh. Jadi udeb tanyoe lhée macam, saleh, salah, saloh. Ka iem nyak siat, nyoe kumeudoa hai. Ubena doa lôn Tuhan bi, Allah bri sabe geutueng. Nyoe malam nyoe keuneuk teh lom. Nyoe bujra keuhôi nyang kajak-kajak. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Ngon beureukat Ka'bah Baitullah, ngon beureukat Nabi Muhammad. Neubi aneuk miet nyoe, ya Allah, nyang kana nyoe beukeuteungeut mandum. Nyoe gohlom teungeut aneuk miet sapeue han jeuet tajak buet tanyoe tuha. Maksud jih dakwah bék ho laén tingat. Ka, nan deungoe mi. Peurtama ureuëng saleh, keudua salah, nyang keulhée saloh, 3S udeb tanyoe. Toh nyang geukheun ureuëng saleh. Ureuëng saleh nyan buet gobnyan hana le. Ureuëng saleh buet gobnyan seumeubeuet, seumayang, seumayang, seumeubeuet. Piôh geuseumayang geuseumeubeuet, geupiôh geuseumeubeuet, seumayang. Ureuëng saleh nyan buet geuh. Meusi contoh bak tanyoe, Allah yarham, Allah maghfir lahu, Abu di Blang Bladeh. Abu di Blang Bladeh, Abu Kuta Krueng, Abu Mudi di Samalanga, Walid Nu, aci neu ureuëng nyan. Na tom pernah neukalon ureuëng-ureuëng nyan geujak tulak moto meu-u teuh uroe? Hana. Peue cit buet ureuëng nyan? Geuseumeubeuet, piôh seumeubeuet, seumayang, seumayang seumeubeuet. Meunyoe na geupiôh siat, geupajoh bu. Itanyoe siat-at pajoh bu. Ureuëng saleh nyan meunyoe na geuéh siat geuéh, itanyoe siat-at éh. Nyang inan beda. Padahai kon ci neukalon, Allah geupeugét watée keu geutanyoe siuroe simalam 24 jeuem. 24 jeuem nyan 24 tabagi lhée. Padum jeuem? 8. 8 kali 3, 24. Meunyoe meunan udeb ureuëng saleh 88 jeuem. 8 jeuem geuhareukat, 8 jeuem istirahat, 8 jeuem geuibadat. Nyang meunan udeb ureuëng saleh-saleh. Tanyoe lagée nyan geuyue lé Allah. Tapi teunyata ci neukalon uroe nyoe, na lagée nyan udeb tanyoe? Hana. Geuyue hareukat 8 jeuem. Geuyue istirahat beuna 8 jeuem. Geuyue ibadat beuna 8 jeuem. Na taibadat 8 jeuem uroe nyoe? Hana. Ibadah geutanyoe padahai 8 jeuem dak meudeh siuroe simalam. Tapi teunyata uroe nyoe, teuh tapeukira ibadat geutanyoe meusijeuem han trok lé keu Allah, nyo kan? Siuroe simalam han trok sijeuem lé ibadat. Boh pané ibadat lom lheueh taseumayang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum," istighfar, istighfar hana tateumeung baca, krum meuteugom HP. Pliak tabalah WA. Kirém lah rat nyoe, ban lheueh seumayang. Ikirém blah rat deh gamba jaroe, meunoe 12 jaroe. Maaf, balah tanyoe ngon jaroe jempol, nyan cap. Abéh nyan ka buka HP, buka nyoe, buka jih macam. Lam meuseujid han meuteumeung lé istighfar. Uroe nyoe hana lé teumpat untuk teunang taibadat. Hana lé teumpat teunang ibadat. Lam Masjidil Haram han teunang lé ibadat. Lam Masjidil Haram, ureuëng teungoh geutawaf uroe nyoe na khusyuk lom geutawaf? Hana, teungoh tawaf teungoh siaran langsung. HP bak jaroe meuputa-puta, ka meubalek keue ka timang ateueh Ka'bah, padahai geuyue peuwie Ka'bah bak ho wie keudeh. Tapi teunyata ka meuputa-puta gobnyan gara-gara bak peugöt siaran langsung, peunteng keu gob beuikalon ngon keudroe geuh nyang ka trok. Teungoh taseumayang lam Masjidil Haram, na ureuëng tanyoe seumayang di sampéng nyoe geupeugah haba ubé-bé raya teungoh telepon, awak luwa nanggroe. Karu ubé-bé raya su awak Indonesia pih teumon nyan. Lam Masjidil Haram, lam Masjid Nabawi hana teunang lé taibadat. I rumoh ék na teunang taibadat? Hana lé, teungoh taseumayang ipeudeb TV lé aneuëk. Teungoh taseumayang ka ipeudeb musik lé aneuëk. Hana nyaman lé untuk taibadat, meukon lam uteuen payah taplueng taibadat. Teuboh watée mandum. Ci neukalon ubena watée, watée ibadat tapeuplueng keu hareukat. Leubeh le tahareukat ngon ibadat. Malah uroe nyoe watée istirahat tapeuplueng keu ibadat. Hana tateumeung lé istirahat. Geuyue éh 8 jeuem, na taéh 8 jeuem nyan? Pane lom hai mi meutuwah. Neukalon ureuëng bak geuhareukat uroe nyoe hana geuteumeung lé istirahat. Di awak jak u blang moto meu-u malam imeu-u. Buleuen puasa ka pajoh sawoe mantong imeu-u lam blang, pajan jiistirahat. Uroe nyoe ka iteubiet moto keumukoh, malam ikeumukoh. Ipuhu lampu, malam ikeumukoh. Tapreh-preh dua droe teuk awak seumula malam. Hana lampu geupakek sente ulée. Salah-salah cit geuhu listrik, lawét nyoe na lampu sinar surya geupasang lam blang. Itanyoe nyang inong-inong uroe nyoe nyang ka dara-dara, nyang ka na lakoe pih sa lôn kalon. Malam hana geuéh lé, lalée bak TikTok. TikTok lalu fiti ngon agam-agam, sidroe ureuëng inong lapan agam. Lakoe droe geumeugroe-groe teungeut, lakoe gob hana teungeut. Ka poh 3 malam, ka poh 4 malam, i-WA lé agam laén. "Dek, belum tidur." Ibalah lé sinang nyan, "Baru kebangun." Meuiéh tan peue baru kebangun mai. Hana lé watée untuk ibadat. Hana lé watée untuk istirahat. Mandum ka tapeuplueng keu hareukat. Ureuëng meukat bak keudè na geuistirahat lawét nyoe? Aci neujak u keudè Matang Geulumpang Dua Bireuen, poh 4 neubeujak. Poh 4 malam tajak, poh 4 malam teuhah keu keudè, sampoe geuboh nan keudè uroe malam. Siang malam na geuéh lom? Hana, lam keudè sabe-sabe hareukat. Na lom geuteumeung ibadat? Hana lé. Majeulis taklim han geuteumeung jak, meurunoe han geuteumeung jak. Bak gob meuninggai han geuteumeung jak, meuninggai gobnyan barô ijak gob. Nyan neukalon. Meunyoe meunan, lagée phon bunoe jeuet lom, lagée thot lom, han dooh lé. Tumi, padahai bunoe ka paih nyoe ka gura, ka hék bacut. Cih. Satu. Cek. Ka? Bas bèk teuga that. Sang raya that bah meugeurubong-geurubong. Hana peue lôn ngon po son nyoe syedara. Mak gaya ngon mak lôn watèe udép uroe jih na meujak-meujak. Hai watèe udép mak lôn ka na meujak-meujak, ka meulinggai mak aku lôn pandai geujak lôn. Satu. Satu. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe ceurita bak thot neukalon tu uroe nyoe, lalè bak tahareukat sampai tuwoe ibadat ngon istirahat. Ulama ureueng saleh-saleh dalam watèe 8 jeuem geuibadat, geuteumeung karang kitab-kitab. Ya, geuteumeung karang kitab. Ya, neukalon dalam watèe istirahat. Nyang keujeuet ureueng saleh nyan dak geuéh siat geuéh. Hai, Abu Paya Pasi na tom neudeungoe? Na tom neu-eu? Hana. 2014 lôn tuan jak u Tanoh Suci sigoe ngon Abu Paya Pasi. Watèe lam Padang Arafah di Mina, bermalam di Mina, lôn tuan ngon Abu Paya Pasi. Leueng tika duek teungoh Abu, peugah haba ngon Abu nan teun, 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 teungoh peugah-peugah haba ngon Abu, geukheun lé Abu, "Oman lôn éh siat." Kheun Abu Paya Pasi, "Lôn éh siat." Gèt Abu, geucok tah geupeuduek lé Abu kan, meugeuéh di ateueh tah. Ha, rupanya meunan ureueng saleh. Plak geupeureubah droe ateueh tah, pham geupet mata, meugroe-groe teungeut. Teungeut Abu lôn kalon ateueh muka Abu, uman sang teuingat lôn nyoe trép teungeut Abu, hék that, uroe su'um that di Arab watèe nyan. Rupanya hana trok meu-10 minèt, bruh geubeudôh. Ban geubeudôh geujak tueng ie seumayang, Abu geujak seumayang. Nyan neukalon hana trok 10 minèt geuéh. Nyan ban rupanya ureueng saleh. Leupah Abu meulông tré di lôn. Lôn peureubah droe lôn pet mata, rupanya hai tem teungeut-teungeut, geuthat trép i loading han sép pakèt. Rupanya dudoe ka göt trép plak teungeut, kuban teungeut, igulong tika-tika hana jaga aku. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neu-eu nyang peurtama manusia tagisa bak sot, tipe manusia peurtama geuboh nan rayeuk ram geuboh nan saleh. Nyang keudua manusia nyoe salah. Toh ureueng salah. Ya, ci neu-eu ureueng salah. Ureueng hana geuseumayang, beutôi peusalah? Salah. Ureueng hana puasa, beutôi peusalah? Salah. Ureueng hana jak haji, salah, salah. Ureueng meukat narkoba, salah. Piep ganja, salah. Ureueng meu'en judi online, hana online judi, salah. Tapi di antara salah-salah nyan, na saboh salah nyang paleng rayeuk salah. Tuwoe ureueng. Tuwoe ureueng, padahai cukôp rayeuk salah. Nan teupeue? Nan deungoe ilèe mantong? Hana. Nyang paleng rayeuk salah tuwoe ureueng tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet desya, tinggai beuet. Di ureueng tinggai beuet geuanggap remeh. Geuseumayang geutem watèe beuet geuteubiet. Padahai tinggai beuet desya rayeuk. Adak pih taseumayang meunyoe hana tabeuet, hanjeuet pakèk seumayang tanyoe. Hana patéh. Neu-eu lôn buktikan beuh, nyoe beuôk mantong lôn peugah neu-eu hanjeuet pakèk seumayang gara-gara hana beuet. Sidroe ureueng inong, ya, lakèe beuah lagèe droeneuh ureueng inong neupakèk jilbab. Sab neupakèk jilbab. I dalam jilbab nyoe keu na aneuk jilbab lom kan? Ha, na aneuk jilbab lom hinoe, sab neupakèk jilbab. Nyan i ateueh bulèe keuneng. Alheuh nyan keunoe sab jilbab kadang-kadang paih bak keueng nyoe. Neubeudôh neutueng ie seumayang neurah muka. Cap geutueng ie seumayang, ci neu-eu. Na ureueng inong meunoe geutueng ie seumayang. Puam geutipèk ie bak muka. Nyoe hinoe ju geurahôb, het keunoe éh babah keunoe ngup geurahôb. Ya. Karena jilbab payah that bak geubuka. Deungoh geujak-jak meusi. Nyang geurahôb di muka, nyoe gobnyan hana geurah muka. Pakon hana sempurna rahmu, nan tuoh éh na batas muka. Meunyoe kon tatanyong bak gurèe keulayi, enteuk kadang droeneuh hana yakin ata lôn peugah. Batas muka keunoe neukalon. Nyan kamoe agam meunyoe meusilak tupi, nyoe óh timoh ôk nyoe kana, ét aneuk ôk. Ah, nyoe batas muka. Nyoe óh noe batas muka. Itanyong lé ureuëng gampông paya, "Hai Teungku, na ureuëng gampông nyoe teugeusilak tupi, ôk geuh nyan ilikot tok tinggai, pui watée ulée muka cit kon." Nyoe lakée meuáh, bék teuk tanyong lom dudoe. Ka, ci neueu keunoe mi, keunoe neueu lôn praktek. Ha. Ban tatueng ie seumayang plak tatipék ie nyoe hinoe phon. Nyoe bak aneuk ôk nyoe. Ya, hinoe batas muka. Sap taputa mandum. Oh na taputa, nyoe bak binéh ubé treun ôk nyoe kana. Ha, keunoe. Nyoe keunoe teupéh teuh bak binéh ôn punyueng keunoe. Ha, nyoe keunoe yup ôn punyueng nyoe, batas muka, nyoe tuleueng nyoe. Nyoe tuleueng nyoe kana yup ôn punyueng ci neumat keu. Ha, mat nyoe. Bak muka droe maséng-maséng, bék mat muka gob itumbok teuh. Nyoe tuleueng nyoe, i kamoe keunoe peutreun laju nyoe bak keueng kana. Ha, meunyoe kamoe bak timoh janggot, sie keunoe blah ranoe. Oh noe batas muka. Tapi teutarah muka, bék oh noe. Bu meuyup nyoe, uyup keueng tarah. Nyan. Kadang meunyoe tapeupah that oh noe, na nyang hana keunong bék ôk eunteuk han sah rah muka. Saban lagée ureuëng peugét tutu. Watée geupeugét tutu, lueng 3 mètè. Teuh tapeugét tutu nyoe 3 mètè. Meunyoe tapeugét tutu 3 mètè, lueng lam 3 mètè, nyan tutu-tutu lam lueng ilop. Payah beuleubeh, leubeh keudeh bacut, leubeh keunoe bacut, lagée ureuëng ikat manyét kana, ija kafan, beuna baki, nya, beuna leubeh. Meunyoe meunan teutarah muka, siap, nyoe keunoe uyup keueng. Nya, uyup keueng keunoe, siap, tarah muka. Keunoe neueu mi eu, nyoe peunteng lôn keumeung peugah. Tapi beutateupeue batas muka, oh tuleueng nyoe. Oh tuleueng nyoe muka. Meunyoe meunan nyang leubeh bahaya watée geurah muka keunoe yup takue. Watée geupakée teuleukom di ureuëng inong, yup takue geuikat. Nya, keunoe yup keueng. Nyoe keunoe yup keueng nyoe, nyoe kon lé muka, peucit takue. Takue nyan aurat. Meunyoe deuh nyoe, bateue seumayang. Nyang keujeuet bak dayah jameun, dayah-dayah jameun, ka dayah jinoe lagée nyan cit kadang. Ka jinoe ka na teuleukom macam-macam. Jameun uroe jih watée lôn-lôn beuet awai, nyan laén inong, watée neuk seumayang geuyue pakée ija andok ubeuet kana. Bloe ija andok ubeuet lagée sampôh-sampôh jaroe bak rot keumoh khauri, palét ija andok lé keunoe sigoe. Nya, lheueh palét ija andok, barô sôk teuleukom. Ija andok leubeh keunoe, nyoe binéh bibi sagai deuh. Teukeudi meutarek, siap meutarek bék ôk. Nyan paih éh keueng, han lewat takue. Tapi meunyoe teuleukom nyang hana carông bak icop teuleukom, nyan meutarek teuleukom keunoe deuh yup takue bateue seumba. Ha. Rupanya hék ka geuseumayang, hana geutueng-tueng lé Allah. Pakon gobnyan teuhah aurat. Nyan, saboh. Kami, droeneuh ureuëng inong nyang jeuet deuh lam seumayang dua macam. Peurtama muka, keudua paleuet ya, zahiran wa batinan. Nyang meusti na teuleukom model putai kheun teuleukom poncong. Culok jaroe jih peugét sapai-sapai deuh jaroe. Nyoe hana peue-peue. Tapi meunyoe deuh tapak aki bateue seumbah, ha, muka ngon tapak jaroe sagai jeuet deuh. Deuh tapak gaki bateue seumayang. Ka saboh. Ci neukalon. Nyoe lôn pukoh keu ureuëng agam, bék-bék ôk sapo tapeugah malam nyoe ngon sigoe tawoe. Di ureuëng agam geusôk silop, silop kulét nyang tutôp gaki ateueh kana. Lagée silop ku ata lagée meusipatu meunan ladôm kan. Geucrông teuh ie teuh geurah gaki, prum, prum, prum geurah gaki. Geuseupot ie rot keunoe rot likot, nyoe rot ateueh, nyoe meutôp ngon silop hana keunong. Tapak gaki meuculok lam silop. Nyan bak tapak hana bulut, nyan pih ka hana sah teuma. Ha, ka. Geubeudôh geusôk bajée. Ureuëng teumbon, nyoe lakée meuáh keu cuntoh. Ureuëng teumbon, geusôk siluweue, siluweue li. Luweue li, bajée, bajée oblong. Bajée bulat takue kana. Bajée jameun, nyan ureuëng-ureuëng awai, neukalon lakée meuáh abu, lagée abu neukalon. Keunoe neueu. Keunoe neueu tulông meuhan bék neueu teuka nyan teuk tan-tan liak teumalée kon. Keunoe neueu, nyan bajée kamoe jameun. Nyoe bajée tuha kon bajée barô. Bék tantang teuk peuleumah bajée barô kon, cukup saja kusôk bajée tuha keunoe peuleumah barô. Keunoe neueu bajée ureuëng seumayang. Nyan bajée, panyang bajée, lagée awak bajée meunyoe di Arab, awak Pakistan. Awak Pakistan éh teuôt bajée. Nyoe teuplah sampéng, ha, awak Pakistan. Ha, itanyoe beupanyang bacut bajée. Keupeue beupanyang bajée? Keunoe neueu mi, keunoe neueu lôn praktek. Teuka seumayang, Allah, nya kan? Ha, ban tarukuk. Neueu bajée ka iék u ateueh kan? Iék bajée meutarek. Watée meutarek bajée u ateueh, nyoe sikhan boh punggong teuh. Ha, siap, ha, iék bajée. Tapi meunyoe bajée paih keuieng, ha, bajée paih keuieng, ureuëng teumbon, geusok siluweue, siluweue li. Ban geurukuk, siap, bajée keunoe ju bak uram keuieng. Ha, watée bajée bak uram keuieng, bajée ka iék. Meunyoe bajée jiék i luweue ho jak. Hana mungken di siluweue iék. I luweue pasti itreun, siap itreun ka deuh uram keuieng phon. Ban deuh uram keuieng, sebenarnya aurat kamoe ureuëng agam, ada aurat kamoe agam, cikalon. Pusat. Batas pusat, u ateueh keudeh u miyueb teuôt, nyoe pusat. Nyang tang nyoe iduek pusat. Meunyoe tacok taloe, taikat u likot. Sab dari pusat nyoe keudeh u likot, meunyoe meunan uram keuieng nyoe ka di miyueb pusat nyoe. Uram keuieng di miyueb pusat, deuh uram keuieng ka bateue sembahyang. Plak geusujud. Watée geusujud, ureuëng teumbon sujud, bajée itreun ju keudeh. Gobnyan punggong geuraya. Meutarek ju u luweue u likot. Siluweue jak u likot, bajée itreun ukeue. Nyan tadong teura ateueh, nyan lueng ikueh lé beko nyan deuh. Abéh lueng-lueng nyan deuh. Abéh nyan meudoa lom, "Ya Allah, astagfirullah, beuneupeurampon desya lôn." Nyan kan ureuëng seumayang, ureuëng pukriak punggong u langét. Nyan ka meuramah. Gara-gara hana beuet, tarku ta'allum kabirah. Rupanya tinggai beuet permasalahan. Nyoe uboe segala kesalahan. Nan deungoe mi? Neu, beutôi bak tueng seumayang, hana beutôi bak tom aurat. Beutôi bak tom aurat, leubeh bahaya lom pluek tatamong lam seumayang, hana beutôi bak tabaca ayat, hana beutôi bak tabaca nyang lam seumayang nyan. Contoh, nyang neu beuh, nyoe tatéh malam nyoe. Idroeneuh mi teuh neusujud bak tika peue taneukheun. Peubuet jatuh bangun droeneuh. Teuh neusujud bak tika peubuet jatuh bangun. Peue taneukheun, neudeungoe lôn kheun. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Nyoe. Nyoe meunan neukheun. Ka paloe cukôp treb ka salah neuh. Salah neuh. Hai peue salah, teungku-teungku peurunoe, teungku-teungku salah. Aci deungoe beugét lôn peugah bék enteuk tantang kai lôn puak aliran laén lom droeneuh. Nan teupeue salah? Ya, ci neueu subhana rabbiyal a'la neukheun a'la. Nyoe lôn peurunoe droeneuh aleh ba malam nyoe. Bék lewat that tabuka tufah nyoe aleh ba nam phom lé. Lôn peubeuet keulayi bak aleh ba malam nyoe. Aleh ipoh in. Bék lé lôn tanyong bak droeneuh, aleh na lam Quran? Na? Hana aleh nyan. Aleh hana. Sabab ijih aleh hana baréh. Nyang meubaréh nyan hamzah. Aleh nyan kon aleh. Itanyoe ka biasa ureuëng Aceh tapeurunoe aleh. Teuma ka mangat geun. Tapi kon aleh nyang beutôi, peucit alif. Ureuëng kheun alif lam mim, na tom neudeungoe meunoe, aleh lam mim. Nyoe meunan ureuëng beuet? Hana. Ci hôi ureuëng kari bunoe yue ék keulayi. Nyoe lagée nyan ibaca. Meunyoe lagée nyan ibaca, jih-jih payah tapeutreun. Hana aleh lam mim. Nyang na peucit alif lam mim. Alif. Cuma itu ka mangat alif. Buka. Tapuwoe jua tagerak mangat nyan. Ka. Meusi aleh ipoh in teubaréh peue? Teubaréh a. Ka. Meunyoe in ipoh in, a cit. Aleh ipoh in teubaréh a, in ipoh in teubaréh a cit. Na ureuëng kheun teubaréh a. Hana. Teuma pat beda aleh ipoh in ngon in ipoh in. Nyan, neukalon, meunoe, keunoe neukalon. Alif, alif, a, a. Watée takheun a teuhah babah, a. Watée takheun in kiban, lareukueng teuh, ain. Puta sinyak ya, puta meukat. Ha? Oh, pike kipah ayo. Tantang kon kipah karena lôn lakée saboh meuhi suum tu. Ka. Tantang keu kipah popo droeneuh. Ka maksud lôn kipah angén saboh. Kai lé. Keunoe neu. Hai. Aleh. Maka beutateupeue nyang tabaca, "Subhana rabbiyal a'la." Subhana, maha suci, makna jih. Rabbiya, Tuhanku, a'la, yang maha tinggi, maha suci Tuhanku yang maha suci, Tuhanku yang maha tinggi. Meunyoe meunan a'la, aleh, a, beuteuhah babah. Aleh nyan ain, beumu'uet lam reukueng, tabaca meunoe, "Subhana rabbiyal a." Ya, beuteuhah babah. "Subhana rabbiyal a." Beumu'uet lam reukueng, ain. A'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la. Bèk a, ain bandua. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, nyan in ipoh in. Beuteuhah babah, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi." Ya, na teuingat beureukan keunan? Ha, ci keutre, ya. Ban tates, "Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la." Hanjeuet ku teungku hai payah that lagoe. Seumayang nyang geutueng lé Allah cit payah, keucuali seumayang lagèe heuet geutanyoe. Meunyoe lagèe heuet geutanyoe mudah, ya Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, hom ya Allah. Meunyoe neutueng, neutueng, hantueng, jogop deh. Nah. Ka saboh, ci neukalon. Hai. Lôn ikot lomba malam nyoe droeneuh juri. Lôn kheun ayat nyang biasa takheun-kheun. Ata Teungku Imum kheun-kheun di meuseujid, di meulasah. Aci neudeungoe ata lôn baca nyoe beutôi peue salah. Meunyoe salah beumupat peugah, meunyoe beutôi neukheun eu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Beutôi peue salah? Nyan nyang peugah salah, pat salah? Ha, ci neudeungoe teuk kalimat ahad lagèe ureueng tuléh wahid. Ahad keu wahid kan? Ahad maknanya sa, wahid satu. Ureueng tuléh wahid keunoe neu, W A wa. Ha. Alèh nyan E. Bak ujong geupeugöt D. Puta bacaan wahid. Tuléh saboh teuk W A wa ha. E. Bak ujong bèk D tapeugöt, tapeugöt T bak ujong. Puta bacaan wahid. Sama rupanya T ngon D saban lagèe. Bahasa Indonesia jeuet meunan, bahasa Arab han jeuet. Tatuléh teuk ahad, alèh, ha, bak ujong tasambong dai maté, puta tabaca ahad, tuléh saboh teuk alèh, ha, bak ujong tatarek bèk tapeugöt dai, tapeugöt ta maté dua neuk. Keuna ta dua neuk titik nyan, ta maté, puta bacaan ahad, saban ci neu. Pat beda, ci neudeungoe lôn peugah beda. Geupeurunoe tajwid jameun lé nèk jameun, keuna nèk cah ipaya jameun nyang seumeubeuet, na teuingat nèk cah, ya? Ka meulinggai geukatreb that deungon nèk cah nyan, na sekitar 30 thon ka meulinggai. Hana teuingat lé? Yoh gohlom na dayah empat bak meuseujid. Nèk cah jameun lé, pat geurumoh ka tuwoe ku. Ah, keunan, na keunan. Seumeubeuet nèk cah jameun geupeurunoe lé nèk cah jameun, ci neudeungoe nyang tajwid ureueng jameun. Ka, meunyoe maté ba tinggai, peutinggai? Maté ba tinggai beuk. Maté dai tinggai, aneuk meunyoe bak deuk bak empeuen cit brat ju tinggai. Maté ba tinggai beuk. Ci neu meunyoe maté ba. Ulul albab, kan ba ipoh ba ujong kan? Ah, meunoe geubeuet lé ureueng beuet. Ulul albab. Ha, kan beuek ujong. Albab. Ha, meubeuek ujong. Maté ba tinggai beuek, meunyoe maté dai beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Ha, baru dai maté. Meunyoe hana imeusu deuk ujong, nyan ta maté. Qul huwallahu ahad. Ha, nyan ta maté. Meunyoe lam seumayang neubaca meunan, bateue seumayang. Meunyoe khutubah Jumat lagée nyan, bateue khutubah Jumat. Nyoe surah Abu Paloh Gadeng. Ha, teuka kamoe beuet bak Abu Paloh Gadeng nyang geupeugah lé Abu Paloh Gadeng. Nyan, kalau tham-tham bék enteuk ata lôn peugah. Jadi lagée nyan, han keujeuet beutingat nyan, asai maté dai bui meusu deuk. Innaka Hamidum Majid. Ya, Allahu, qul huwallahu ahad. Idza hasad. Ya, beumeudeuk ujong. Tapi nyoe bék salah peubuet. Bék enteuk ka tingat aneuk muda geupeugah Teungku Wahid dakwah watée paya, asai maté dai beutinggai deuk. Meugeudong di imum, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Deuk. Allahu samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Nyang ka jeuet woe pajoh bu lé. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon, dubna reuloh seumayang geutanyoe gara-gara hana jak beuet. Contoh laén. Bék karu nyak hai ku geulawa ngon boh u nyoe tu. Ilong nyoe reutak kah lhée kuah na yo ku nyang bék roh yah. Nyoe roh yah kah kem peukira nyang kuci bacut. Ka seungab, seungab ya, ono purnoma keusiat. Tentu po aneuk lôn ka iklik, ya Allah. Hana. Lagée tadakwah di Palestina malam nyoe. Mangat tajak keudeh, ju keudeh, sajan ngon aneuk bom jih. Dato ju sidroe teuh bom lé tadeungoe. Saduek ngon ipaya. Ka. Kan ka lheueh kumeudoa beuteungeut mandum hana geutueng doa droe ku malam nyoe. Barakan ubé kumeudoa sabe geutueng. Nyoe lhée po dua watée barô geutueng doa teuh keupeue lom. Ka nan deungoe mi mantong. Ho ka trok ceurita, ci neudeungoe. Gara-gara ureuëng hana beuet. Watée neuduek antara dua sujud lam seumayang, peue ta neukheun. Ci neudeungoe lôn kheun, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Nyoe kan? Ah, meunyoe beutôi neubaca, cukôp gét makna neuh. "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn, ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Wajburni," neutôb keusalahan lôn. "Wajburni," neutôb keusalahan lôn. Itanyoe meusalah bak tabaca, bak tajam. "Rabbighfirli warhamni waduburni." Meutuléh wajbur tabaca wadubur, waduburni. Ci taeu teuk lam kitab, peue makna dubur? Kubul dan dubur. Kubul rak keue, dubur rak likot. Nan teupeue dubur? Leubo. Watée taboh makna, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn, ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubri leubo keu lôn saboh teuk. Tông hana geutanyong lé Allah, leubo nyan nyang kana hana jipakée lé beuh. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, gara-gara hana beuet. Meunyoe meunan tipe manusia pertama bunoe saleh, yang kedua salah. Meunyoe meunan pangkai segala salah, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa paleng rayeuk. Bék gadôh ngon seumayang sunat, trok bak seumayang sunat na. Kan hanjeuet, tapi bék gadôh ngon nyan tuwoe beuet. Hanjeuet pakék seumayang, tajak u haji hanjeuet pakék haji geutanyoe, masya Allah. Kôb yo teuh le that ibadat geutanyoe hanjeuet pakék gara-gara hana beuet. Ka. Yang kedua, yang keulhée peue ta bunoe saleh, salah, saloh. Nyoe saloh nyoe sigoe-goe sapeue? Ureuëng saloh, uroe nyoe taát singoh taeun. Teuh geutamong lam meuseujid geumeuratéb meukuboh-kuboh, "Ya bah, la ilaha illallah, la ilaha illallah," geuklik lam meuseujid. Meunan geuteubiet meuseujid, geujak ngon silop Swallow teuh geuwoe ka ngon Mirado. Alah keupeue kipah-kipah angén tadi? Boh keudeh baju keudeh. Ka bunoe ka tu'um teuh. Keudeh bacut. Keunan bacut nyang keunoe keuh. Bèk tamong alam. Ka. Meunyoe meunan saloh nyoe sigoe-goe sapeue. Lheueh geumeuratéb geuteubiet meuseujid geujak ngon Swallow ban geuwoe ka ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh geuseupo silop neucok geuseuôt, "Op, meutuka." Meutuka. Swallow ngon Mirado meutuka. Swallow 10 ribèe, Mirado 400 meutuka. Ijih biasa tameutuka tasaban-saban, ka nyo? Swallow ngon Swallow nyan meutuka, Mirado ngon, saban lagèe meutuka Honda, Vario ngon Vario, Scoopy ngon Scoopy, Nmax ngon Nmax, nyang geuboh nan meutuka, meutuka moto Avanza ngon Avanza, Innova ngon Innova, Pajero ngon Pajero. Tapi meunyoe Pajero ngon moto meu tulak, nyan kon meutuka. Pelecehan seksual. Nyoe saloh. Maka geukheun lé ureueng paya jameun ureueng tuha awai, geuboh nan ureueng saloh nyoe, dikeue bu bèe bu, dilikot bu bèe èk, dikeue teungku lagèe peubuet lagèe asèe droeneuh. Lagèe apèk. Keudeh bacut teungku, meubru-bru that. Bak tamèh nyan cit beugöt. Ka jeuet. Rupanya meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, lhèe macam tipe manusia ka. Malam nyoe geutanyoe tajak keunoe tajak tueng ileumèe ka. Malam nyoe taneuk cerita teuntang lahé Nabi, ka nyoe. Keupeue tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Keupeue tapeurayeuk uroe lahé, ci neukalon. Ubena uroe nyang ka geupeugöt lé Allah Taala. Mulai phon jeuet donya sampoe kiamat. Beuneuteupeu uroe nyang paleng gét tok siuroe lam donya nyoe. Nyan keuh uroe lahé Nabi. Pakon gét uroe lahé Nabi? Meunyoe hana lahé Nabi, cit ka hana mandum-mandum, ka ya? Sapeue tana, meunyoe meunan uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Keu soe gét? Keu geutanyoe umat Nabi. Keu Nabi Muhammad uroe nyang paleng gét kon uroe lahé. Peue cit? Keu Nabi geutanyoe nyang paleng gét Isra dan Mi'raj. Pakon gét keu Nabi Isra dan Mi'raj? Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe. Jadi Nabi neukalon Allah ngon mata ulèe. Nyan kalon Allah nikmat nyang paleng rayeuk. Hana lé nikmat di ateueh nyan. Maka keu Nabi nyang keu nyan paleng gét. Nyan, adak keu geutanyoe teungku singoh watèe lam syeuruga, nikmat nyang teurakhir geulakèe lé ureueng lam syeuruga nyan adalah kalon Allah. Ha. Nyoe tanyoe lam syeuruga singoh ka meunoe, ci neuk ulôn peugah syeuruga. Dan nan tu'oh syeuruga. Ureueng memang syeuruga nyan taneuk bayang hana tatu'oh bayang, tapi sebuah gambaran karena na dalam Quran, na dalam tafsir, na dalam kitab, meunoe syeuruga nyan. Lam syeuruga nyan na fakihatun la maqtu'ah wa la mamnu'ah. Nyan lam surat Waqiah na neubaca nyan kan? Fakihatun, boh kayèe. La maqtu'ah, hana puntông-puntông. Wa la mamnu'ah, dan hana geutham lé Allah. Jadi boh kayèe lam syeuruga geutuka lé Allah hana saban ngon lam donya. I donya nyoe teuneuk bak kayèe, na tom neueu droeneuh bak kayèe ukheue wateuh boh u miyueb? Hana. Mandum geutanyoe ukheue lam tanoh, boh wateuh, ka nyoe. Tapi lam syeuruga geubalek lé Allah. Boh kayèe lam syeuruga ukheue wateuh, boh u miyueb. Pakon lam syeuruga geubalek? Hana geupeugöt meudeh. Sabab hana payah ék-ék lam syeuruga. Kon lagèe lam donya, wang keunong boh bak pucôk keudeh payah taék wateuh. Meunyoe lam syeuruga geuh nyang ban taék keudeh bak pucôk, tam patah pucôk, pum meureuh teuh. Ka meukilah, boh soe murot lam syeuruga, ci neuteupike. Hana ureueng jak murot-murot lé lam syeuruga. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, geubalek lé Allah, ukheue keudeh wateuh, boh u miyueb. Ahli nyan la maqtu'ah. Peue la maqtu'ah? Hana puntông-puntông. Siap tapot. Nyoe bak tangke nyang tapot nyoe, iteubiet laén laju, cum iteubiet laén. Cap tapot, cum iteubiet. Cap tapot, cum iteubiet. Cap, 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 cum, cum, cum. La maqtu'ah, hana puntông pun, wala mamnu'ah, dah hana geutham lé. Masa Nabi Adam pernah geutham lé Allah, na bak kayèe nyang geutham. Neukheun lé Allah bak Nabi Adam, "Wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Adam, bèk kapeutoe bak kayèe nyoe beuh. "Wala taqraba hadhihi syajarah." Bék putôh bak kayée nyoe. "Fatakuna minadh dhalimin," meunyoe kapajoh zalim. Gara-gara geupajoh boh kayée nyan Nabi Adam, geupeutreun lé Allah dari dalam syurga. Tapi keu geutanyoe singoh, la maqtu'ah, wala mamnu'ah, tidak terputus dan tidak dilarang oleh Allah. Ka saboh, sineuk. Lam syurga nyan na anharun, na krueng lam syurga. Krueng lam syurga peuet boh krueng. Peuet boh krueng lam syurga. Nyang peurtama krueng susu, nyang keudua krueng madu, nyang keulhée krueng arak, nyang keupeuet krueng tuak. Keupeue geupeugah na krueng susu hikmah? Karena susu nyoe cit manusia galak keu susu. Maka ban lahé kan tapiep susu mak teuh. Sampai dudoe tatuka ngon susu sapi. Susu cit. Na nyang ka tuha dudoe mantong ngon susu. Susu Anlin untuk tulang. Susu, ureueng inong ka na susu macam-macam susu. Maka dalam syurga na krueng susu, saboh. Nyang keudua na krueng madu. Nya lam syurga madu. Nyang keujeuet ureueng galak keu madu. Jak mita madu lam lauteun. Nyang hana lauteun na sampéng rumoh madu, sampai dudoe peurumoh madu. Madu cit ujong. Bukai lé bék panyang rak nang geujak woe ureueng inong tu. Alèh nyan lam syurga nyan na krueng arak, na krueng tuak. Pakon na krueng arak ngon tuak? Arak ngon tuak di donya geutham lé Allah, han geubi pajoh. Rupanya ata geupeuhareuem di donya, geupeuhaleue akhirat. Nya, hideh jieb arak. Dan geupeugah lam kitab, soe nyang jieb arak di donya, teulah that singoh, han meuteumeung jieb arak nyang na lam syuruga. Geutanyong lé ureueng aneuk miet muda, "Man lheueh tajieb arak ideh han mumang teungku?" Han meutajo-tajo teuh hana ceurita lé nyan. Ha, hana mabök lé di nikmat that arak. Meunyoe meunan na krueng peuet boh lam syuruga. Lam syuruga furusyim marfu'ah, na teumpat-teumpat éh lam syuruga. Na azwajum mutahharah dalam, puta azwajum mutahharah, istri yang suci. Jadi ureueng inong lam syuruga nyan, lakée meuáh teungku, bahasa tanyoe, gadih sabe-sabe, hana janda. Lheueh meutuboh, lakée meuáh, lheueh tameutuboh dumpeue, lagée that ju lom. Gadis lom, perawan lom. Nyang keujeuet hideh meunyoe ijak penyanyi keunan, penyanyi Indonesia, tho Mansur S ikheun. Jak dong bak pintoe syurga ikheun, "Kau masih gadis atau sudah janda?" Nyan meusigoe ureueng lam syurga geuseuôt mandum, "Kami di sini enggak janda-janda." Maka geukheun lam Quran, "Azwajum mutahha," hantom pernah isentuh lé gob, meucukée dan. Nya, neukalon nyang ban geubi peurumoh geutanyoe. I peurumoh tanyoe inoe lakée meuáh, lheueh tameukawen, tapike tanyoe phon, rupanya ka lheueh anco barang buet gob ngu. Bukai lé. Teutrok bak tanyoe payah tadeumpol keulayi. Ka meugeuratan teupluek sagoe nyoe, cumeh sagoe jih, itak sagoe nyan rata ipupok-pupok lom. Na nyang tatrek tapike tanyoe phon, rupanya ban teuka ka masab, rupanya ring ka bocor. Bukai lé peubuet ka keunan. Bak hana deungoe roh pala teuh. Meunyoe meunan lam syurga kah, rupanya ureueng paya kan, ureueng gampông paya lam syurga mandum. Amin ya. Meunan jih beurayeuk keunoe amin lam syurga. Kah, watée tanyoe lam syurga, geutamong malaikat, geukheun lé malaikat bak tanyoe lam syurga, "Ya khazinul jannah, wahai penduduk syurga, na kamoe, na puas ata nyang ka geubi lé Allah. Makanan, minuman, dumpeue nyang ka lheueh geubi fasilitas lé Allah nyoe, na puas?" Geuseuôt lé ureueng lam syurga singoh, "Wahai malaikat, kamoe puas ka puas, tapi na nyang kureueng puas." Nya, bak kheun na kureueng puas. Rupanya lam syurga hanjeuet na bahasa kureueng. Hanjeuet, pakon? Karena dalam syurga singoh beumandum sempurna. Di donya hana sempurna nyan, kecuali nyang keuba rukok mil saboh itu lé. Rukok sempurna. Di donya mandum kureueng, mandum han sép di donya nyoe kan? Péng han sép-sép, buet han habéh-habéh, neu tanyoe, han sép. Sampai na ureueng i paya nyoe sakeulak sayang, teuka geuh nyan gasien ipusok bajée, ituléh bak gantong nyoe han sép. Sikai teupeue geuh nyan han sép keupeue ituléh lom. Dak meudeh kon ka sép ituléh. Ka? Meunyoe meunan bak geukheun lé ureuëng lam syeuruga, "Wahai malaikat, na nyang kureueng malaikat eu. Na kureueng sempurna." Geutanyong lé malaikat, "Nyang kureueng nyan peue ta?" Geujaweueb lé ureuëng lam syeuruga, "Hai malaikat, nyoe syeuruga, nikmat syeuruga mandum ka lheueh geubi. Soe tukang bi?" Geujaweueb lé malaikat, "Nyang bi Allah Taala." Geukheun lé ureuëng lam syeuruga, "Nyan keuh i kamoe meuheuet that, rindu that kamoe keuneuk kalon Allah. I donya ka lheueh kamoe hafai, wujud na Allah. Nyan keuh Allah nyan golom peureunah kamoe kalon. Kamoe hawa that keuneuk kalon Allah." Beudôh malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, ureuëng lam syeuruga geuneuk kalon Droeneuh, ya Allah." Neukheun lé Allah Taala, "Oh, meunyoe meunan siap-siap." Ya, siap-siap. Geupeuleumah teuk droe geuh Allah Taala. Watée geupeuleumah droe geuh Allah Taala, takalon teuk Allah, nyan bak watée nyan, nyan ka puntông surah donya. Hana lé ceurita peue na jeuet keu baharu Tuhan, ka meuteumpat ini tu nyan hana lé haba nyan trok keudeh. Watée Allah geupeuleumah droe geuh ban kalon Allah, mandum ureuëng lalée ngon kalon Allah, tuwoe keu syeuruga, tuwoe keu nikmat. Contoh, di gampông Paya nyoe na ureuëng geupeugöt rumoh 10 miliar. Inoe Paya, rumoh 10 mil, na tom neu rumoh nyan? Hai cit contoh boh pane droeneuh. Rumoh 10 miliar, rumoh dua tingkat. Rupanya reunyeun di dalam, nyan bak pageue reunyeun nyan meuh geupeugöt. Rupanya di dalam meuh dum geuboh lam rumoh nyan. Cukôp lagak rumoh nyan, lampu meuhai-meuhai. Cukôp tari rumoh nyan. Meugeukhanduri teuk ureuëng po rumoh. Watée khanduri geusie leumo, geusie kaméng, geusie manok, geusie iték, geusie unta, sie-sie unta na geujak peusan dari Arab. Leungkap di dalam trok bak sie rusa na. Rupanya boh kayée mato, boh anggor, boh apel, boh manggéh, boh sutui, trok bak boh salak pliek na. Leungkap barang. Geuundang teuk tanyoe lam rumoh nyan. Watée tapajoh khanduri lam rumoh nyan, teungoh taduek lam rumoh nyan, na niet lam até taneuk kalon po rumoh peue hana? Mandum niet lam até geuneuk geutanyong sepo rumoh nyoe cukôp lagak rumoh keu nyoe. Meumeucukéh-cukéh teuk, cukéh ngon di sampéng. Hai, po rumoh nyang teuk. Geuseuôt lé ureuëng sampéng, po rumoh i wateuh golom geutreun. Rupanya teungoh tapajoh-pajoh makanan, teungoh tapajoh salak pliek inan, uma ya Allah, paih that nyoe sang dumpeue na. Rupanya meugeutreun teuk po rumoh, nyang inong, nyang inong nyang po rumoh, ya Allah, ya Rabbi, hai mi Saidi, ya Maulana, lagak that-that po rumoh. Leubeh bak artis Arab keudeh mi. Lagée awak Arab, cukôp lagak po rumoh. Ma pakon hana peugah awak artis Indonesia, Teungku? Artis Indonesia soe nyang paleng lagak? Ci neupeugah siat. Artis Indonesia soe nyang paleng lagak? Ha? Soimah. Soimah mi eu beudak teuba ibu. Meunyoe hana iboh beudak, Soimah ijak keunoe malam nyoe jak deungoe dakwah meukacang reubôh hana soe peutaban. Soe lom, ci neupeugah artis Indonesia, neuatô ju keudeh. Soe nyang paleng lagak? Lagak bak droeneuh hai taeu. Ayu Ting Ting. Amé teukalon cit mi eu, teumon nyan cit. Ha? Pok Alpa nyang ka meulinggai. Lagée nyan cit mi eu, hana lagak nyang ka ilhô ngon lampu. Tapi awak Arab mi kon awak Arab. Ci neutanyong bak ureuëng nyoe nyang ka lheueh jak-jak u Arab. Jéh kon bak TV takalon awak Arab. Langsong, ilôn lôn teumeueng kalon langsong. Hai ka tajak u Arab kiban han takalon. Nyang meunoe itôb muka mi awak Arab, ya, ipakek cadar. Ya. Nyoe mata sagai deuh. Nyoe rak keue nyoe meujungkat, nyoe meujungkat rak keue. Ilôn lôn pike pakon puta iboh peujeuet meujungkat meunan muka. Rupanya lôn kalon teuk nyang laén nyang teuhah muka, boh idong hai mi meutuwah, ya Allah. Cukôp brat-brat mancong. Ilôn sira lôn duek lôn eu tingat lôn nyoe boh idong mantong nyoe tameukawen u Arab, 20 mayam meuh nyan boh idong tok meureumpok. That meuhai yum inong Arab. Meukawen di Arab kan abéh péng 2 miliar. Nyan sidroe ureueng inong di Arab. Nyang keujeuet di Arab nyan meunyoe na moto peuet boh di rumoh, hana ayeue nyoe, hana ayeue. Inong peuet boh nyan hebat that. Awak Arab peuet boh, peurumoh lhèe boh, lôn kalon di bak binéh krueng di Jeddah. Jeddah kon na daerah Jeddah nyan, daerah bak masjid binéh ie nyan. Ha, daerah nyan lôn kalon bak binéh panté nyan, tem malam, awak Arab nyan icok tika Teungku, nyan leupah mugreb, blak ileueng tika. Bak binéh pasi, lampu gob bak binéh jalan ku that jai peungeuh that. Ileueng ju tika, duek teuk saboh tika, lôn kalon ureueng inong lhèe nan, Aneuk geumeusapa-sapa. Teududoe watèe ka lheueh mandum, siap igulong tika. Icok tika pluek peusoe lam moto, ureueng inong nyan lhèe-lhèe boh. Ilong lôn pike aneuk geuh lam dara-dara. Na nyang peureunah lôn tanyong, nyan aneuk geuh kon Teungku, nyan ban lhèe inong geuh. Lhèe boh inong jeuet peusapat saboh tika di Arab. Itanyoe dua boh meusi tajak peusapat saboh tika, dua peurumoh. Nyan icok tanyoe lam tika igulong lam ie ti. Di Arab han. Nyan ban gèt-gèt awak Arab nyan. Hana karu-karu ya Arab. Lôn sang teungoh kuuroh paspor keuneuk woe keudeh di. Bukai lé. Droeneuh cit ka laén laju teuingat keu lôn kan? Cit meunan akai neuh. Ka. Awak Arab boh idong mancong-mancong that. Nyoe kulét awak Arab mieu putéh kuneng meujampu mirah. Maka Nabi geuhôi keu peurumoh geuh, "Ya Humaira." Peue arti ya Humaira? Wahai nyang keumerah-merahan, putéh keumerah-merah, nyan ban kulét ureueng Arab, putéh meumirah meunan. Nyang keujeuet awak Arab nyan lôn kalon icok teuk nyan sab deuh mata. Nyang icok teuk peue nyang boh-boh bak mata tanyoe inong peue kheun shadow. Iboh teuk shadow, kulét putéh kuneng keunong shadow meucahaya meublét-blét mieu. Itanyoe teuh taboh shadow nyan, shadow nyan biru, droe teuh biru dongker. Mampu tanyong ka hana deuh teuh. Hai lakèe meu'ah kon tajak hina ureueng itam kan? Itanyoe cit di nan kulét geupeugah Tuhan keupeue tapeugah. Teuma itanyoe meunoe, itam-itam kulét ureueng nyang na di paya, até putéh. Nyan mi kan? Nyang putéh nyan, keunoe teuntèe até, nyang lôn teuntèe. Nyan, bukai lé. Tapi kon mandum. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya hai mi meutuah, ho ka trok cerita. Ah, kapaloe hana kutuho lé. Ho ka trok. Oh, masalah shadow tinggai geuh. Ha? Bubuet masalah shadow. Ha? Nyang meusidroe hana teuingat lé jak woe, wak. Nyoe teungoh tapeugah keu bunoe keu cerita kan, bèk lé tapuwoe bak thot ilèe. Cerita bunoe uroe nyang paleng gèt nyoe kan cerita lam syeuruga tanyoe kan. Ha, cerita ureueng tanyoe rumoh peugèt i peudada tanyoe 10, 15 juta yum meunyoe inan kan. Rupanya teungoh tapajoh-pajoh makanan nyan, siap teungoh tapajoh makanan. Nyang po rumoh meugeutreun teuk. Ka meunan éh na cerita? Plak geutreun po rumoh. Rupanya po rumoh lagak that-that. Ban taeu po rumoh uma, ya Allah, cukôp tadi po rumoh, ya Allah, Tuhanku. Rupanya di ureueng pajoh nyoe ban geu-eu ateueh po rumoh. Na teuingat geuh keu makanan lom? Hana kan? Na teuingat keu boh kayèe lom lam syeuruga, lam rumoh nyan bunoe? Keu salak pliek nyan na teuingat lom? Ah, pane teuingat keu salak pliek po rumoh lagak, keucuali po rumoh lagèe pliek hi. Meunyoe meunan bak kalon po rumoh lagak nyan cit meuteuga-teuga sut HP laju. Sut HP laju, kamera laju, nyang kamera nyang muda-muda cit jisut laju plak kamera. Ureueng tuha nyang teungku imum malèe bacut han geujeuet kamera. Pura-pura sut HP, eu jeuem poh padum kah? Tapi kamera buka cit. Nyan neukalon, rupanya karena lagak po rumoh, tuwoe keu asoe lam rumoh, tuwoe keu rumoh. Meunan keu ureueng lam syeuruga, watèe geukalon Allah Taala, tuwoe keu syeuruga, tuwoe keu nikmat syeuruga. Meunyoe meunan keu Nabi geutanyoe, uroe nyang paleng gèt adalah uroe Isra dan Mi'raj, sabab meuteumeung kalon Allah. Keu geutanyoe umat Nabi, toh nyang paleng gèt? Uroe lahé Nabi. Geutanyong lé ureueng, "Teungku, ngon Lailatul Qadar soe gèt?" Hai gèt lahé Nabi. Man Lailatul Qadar Teungku kon treun malaikat, sabab, ya, sini, Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu warruh. Malam Lailatul Qadar leubeh gèt daripada 1000 buleuen. Malam nyan treun ubena tanazzalul treun malaikat. Ka malam Lailatul Qadar treun malaikat. Man malam lahé Nabi hana treun malaikat. Leubeh jai treun malaikat malam lahé Nabi ngon Lailatul, lôn peugah keu ceurita lahé Nabi beu. Ci neukalon mi. Malam nyan. Tanazzalul malaikatu warruh. Na meuhi beudôh bulèe neuh mi. Meubulèe tan pui beudôh. Geutanyong lé ureuëng, "Pakon panyang that Teungku kheun?" Karena le malaikat rot. Tanazzalul malaikatu, meujuta malaikat treun. Treun meutriliun malaikat geutreun soh langét. Geujak peumulia Nabi Muhammad, geutreun malaikat geubuka sayeuep. Teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Ubena jén nyang na i langét watée neuk treun ka teutôp donya. Ikheun lé jén nyoe bak jén jéh, "Jén." Iseuôt lé jén jéh, "Ada apa, Jén?" Nyoe sabe-sabe jén deungon ipeugah haba. "Jak tatreun, Jén, jak." Iseuôt lé jén nyoe, "Hanjeuet tatreun, Jén, eu." "Pakon?" "Aléh sweeping i donya. Hana pat treun. Teutôp donya." Nyan watée lahé Nabi, treun malaikat. Geukirém lé Allah dua droe bidan. Soe bidan? Takeumbali keupada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Nyan, na nyang peugah malam lahé Nabi peuet droe trok ureuëng. Siti Hawa, Siti Sarah, Asiah dan Maryam. Tapi lam kitab Barzanji dua droe geupeugah. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Si Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Isa. Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Pat deungoe rôn. Bék neujak peubangai-bangai lôn rôn. Ubit Asiah peurumoh Imam Syafi'i meuta-meuta deungoe dah. Asiah peurumoh Fir'aun hai mihai. Peubuet teuma peurumoh Fir'aun. Asiah ureuëng meuiman keupada Allah, nyang keujeuet troh Asiah nyan. Nyan kalon watée lahé Nabi. Watée lahé Nabi tanyoe mieu malam nyan seungu seungab, meubinatang meusaboh hana meusu. Aneuk watée lahé Nabi. Watée lahé tanyoe asée meudroh yum mo. Gardu listrik pih beureutoh. Watée lahé tanyoe, watée lahé Nabi seungu seungab teunang lahé Nabi. Ubena jén meusaboh hana ijak. Nyang keujeuet watée lahé Nabi hana klik Nabi. Ubena Nabi watée lahé geupeugah lam kitab hana ijak jén. Nyang keujeuet Nabi hana klik. Pakon tanyoe aneuk tanyoe iklik, awai preh lé jén. Ban troh jén bak pusat iteugon, pu jiputa bak pusat. Nyang keujeuet tanyoe watée lahé geukoh ju taloe pusat. Nyang hinan meuneuen jén bak tanyoe. Nyan peurtama. Nyang keujeuet tanyoe neu klik mandum. Watée lahé tanyoe Nabi Muhammad hana klik, nabi laén hana klik, di tanyoe mandum klik. Mak geutanyoe geuneuk peulahé tanyoe, awai gobnyan klik ngon geutanyoe, tanyoe gohlom lahé gobnyan klik. Aduh. Aduh. Aduh! Sakét that! Aduh! Ha, ma phon klik. Di mak nyan, na mak ilom. Sinong nyan keu na mak. Mak-mak i pih klik. Geuklik mak. Alah, Nur, bèk ka klik lé. Nyang keu lagèe nyan kupeulahé kah jameun. Ilôn uroe jih kupeulahé kah aneuk 3 uroe 3 malam hana lahé-lahé. Alah, aneuk meutuwah. Ka geuklik mak. Na mak tuan ni sampai. Di mak tuan pih geutamah-tamah lom. Bèk ka klik lé, Nur. Hek kutelepon lakoe ka na ibeuet-beuet. Aléh hôi jak, aléh kai meukawen laén. Nyang jak peugah mak tuan. Lampah ka lam WC geutasak. Itanyoe rab maté, geutamah nyan meukawen laén lé geuh. Mpah taglueng mak tuan model nyan. Tanyoe mi kai, tanyoe inong. Ka geuklik mak tuan, ka geuklik lé, ka lhèe droe ureueng klik. Mak droe geuh sidroe, mak tuan sidroe, gobnyan sidroe. Ka lhèe ureueng klik. Nyang gura na mak bidan. Mak bidan geuklik. Ni mak bidan, bèk klik mandum. Ilôn nyoe klik mandum, hanjeuet kukeureuja. Ka peuet ureueng klik. Watèe lahé tanyoe. Ijak burông malam lahé. Ijak burông, burông-burông iklik. I burông pih lheueh poh 8 teuma Isya, iseutèl ju bak aki reunyeun. Itanyong lé burông laén, "Keupeue ka klik?" "Peue han taklik, awak main game slot keuneuk lahé lom." Ya, awak game judi online mai. Lampah taceukak ye ju keudeh. Meuburông hai eu tanyong lahé. Plak lahé aneuk miet. Watèe lahé aneuk miet, aneuk miet pih klik. Na aneuk miet hana klik watèe lahé. Meunyoe bak rumoh sakét hana taklik, cit bak aki mat dokto sintong-sintong, beutaklik. Meunyoe hana taklik, ya ibisu. Ipeugah bisu aneuk nyoe, icok isintong-sintong, dudoe biklik, nyan baru seunang até. Rupanya teutaklik tanyoe seunang até gob. Nyan, padahai udép tanyoe kon lagèe nyan. Adak meudeh teulahé geutanyoe beuseunang até gob, bèk teutaklik. Nyan. Watèe maté tanyoe beuiklik gob. Nyoe kan, tanyoe watèe lahé tanyoe siklik gob. Watèe maté tanyoe ikhém gob. Wah, geutatrép tapreh, hana maté-maté beureukan taeun budok. Untông na kurnia meutuwah nyan item sampôh ibarosa bak simpang Butong. Adak meudeh, bak simpang Peunayong. Nah, meunan. Nah, bèk meunan. Bukai lé. Aneuk watèe lahé tanyoe klik, aneuk miet klik mandum. Ilôn nyang habéh lôn pike kan, aneuk miet watèe lahé bak iklik saban mandum. Saban mandum klik, ka saban aneuk miet klik. Ua, ua, ua. Nyan ka mandum. Nyang gura kon saboh Aceh, saboh donya lagèe nyan iklik. Adak meudeh tanyoe kan, awak Aceh, awak Jawa, awak Cina, awak Arab, awak Amerika. Nyoe bahasa keu laén-laén teuh. Dak meudeh teuklik beulaén-laén lah, tapi kon saban ju mandum. Dak meudeh meunoe ngat na beda bacut. Awak Aceh teulahé, ua, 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 ua. Awak Aceh teulahé awak Jawa, pie riko, ocong ono, tak keplak sisen kue. Teulahé awak Cina, fung si tang, sing chang fu, jing ta hi. Teulahé awak Arab baru, ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu. Lahé Amerika baru, I love you, I love you, I love you too. Tapi kon bak klik mupakat rupanya. Saban mandum klik. Aneuk ureueng gasien lagèe nyan, aneuk ureueng kaya lagèe nyan kan. Cuma mungkin nyang na beda aneuk ureueng kaya, aneuk anggota dewan teulahé siap balahé tanyoe ua, ua, aneuk anggota dewan balahé peng, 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 peng. Nyang keujeuet peng leubeh-leubeh lam ulèe. Buka peubuet ka keunan. Hanjeuet tapeupanyang ratna kuteumé woe droe ku. Ka? Ho ka trok droeneuh ceurita. Ha, tho na teuingat. Na ceurita ka trok. Maka paloe ka tuwoe lom. Soe nyang na teuingat, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Peujeuet meuhai pajak Teungku, karu barosa nyang keu gara-gara ipeuék pajak limpap nyan. Ka? Ha, teungoh tapeugah ceurita lahé na, watèe lahé Nabi tanyoe teucrup lahé. Nabi teucrup lahé jaroe bak tanoh bandua blah. Teuôt-teuôt teudong, peureuséh that lagèe ureueng sujut seumayang. Nyang meunan teuh lahé Nabi. Pakon tanda, pakon meunan lahé Nabi? Nyang peurtama tanda Nabi neuba seumbahyang. Babah meutangah, muka meutangah u langèt. Teuhah babah. Watèe teuhah babah, iteubiet su lam babah Nabi tanyoe ban lahé, "Ummati, ummati, ummati." Nyan, Nabi hana teuklik, tapi teubiet su, "Ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Awak paya, awak paya, awak paya. Pakon geuseuôt lé ureueng man awak paya geukheun. Awak paya nyoe umat Muhammad pakon? Ah, nyang keu nyan ummati, ummati, ummati. Ban lahé nyan geukheun lé Nabi. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, efek umat hana, peue buet hana inong droeneuh. Iji meunyoe hana tu'oh seuôt, mi'ôt neupreh gob seuôt. Umat hana iman kon hana inong. Meunyoe lahé Nabi teulinteung, umat hana iman. Neubeudoh Asiah, geucok Nabi geutanyoe, geuteugom Nabi geutanyoe, geubeuet, sab geubeuet. Watèe geubeuet meukeumat bak tanoh. Meukeumat Nabi, hék geubeuet-beuet meukeumat. Lagèe meulém keudéh. Pakon watèe geubeuet han teubeuet, rupanya meunyoe geumat lé Asiah ban geubeuet teubeuet, roh mubalek meu-eu keumaluan cit, deuh, ha, saban cit efek jih umat hana iman. Neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn, empat ija sawak lôn tacok, tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak Aminah, geubungkôh teuh Nabi tanyoe, siap geubungkôh Nabi tanyoe lé Asiah. Ban geumat, huap, teubeuet. Nyan keuh barô deuh muka. Masya Allah. Nyang wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Yoh wiladah, yoh lahé Nabi. Hana meulabô meusaboh tijoh dalam na ureueng lagèe nyan keujadian. Hana meutipék darah, meusineuk dan meudarah. Gleh Nabi tanyoe. Watèe lahé aneuk tanyoe gadôh lam darah. Bak geu-eu lé mak bidan, alah, ayah. Un. Un, oh. Nyang pat nèk, ka peuék ié aneuk miet ka lahé. Hana kutuho aneuk miet. Ka cok ju ié bagah bacut. Jak cok ié saboh tima, oh, han sép saboh tima, un, oh, ka eu deh, ka teubiet darah batèe. Siat teuk darah kayèe. Kadang darah-darah beusoe teubiet. Mangkiban cit nèk, sanio ka peuék. Siram ngon sanio meuteumé aneuk miet ubé kaca Aqua. Han sép buleuen lahé. Ya Allah, ya Rabbi, meukarat ié bacut teubiet. Nyan, ban geucok lé mak bidan, sab geurah ngon darah. Nyang keujeuet padahai kan peuraturan droe ban lahé aneuk miet, han geubi lahé Nabi seungue seungab binatang tai meusu. Nyang keujeuet lahé aneuk miet bèk karu-karu, bèk peugah haba ilèe teuh lahé aneuk miet. Meunan lahé cok ju peugleh sampôh darah-darah, azan laju ilèe bak punyueng uneuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan bak punyueng uneuen, alheuh nyan geukamat bak punyueng wie. Itanyoe kana ureueng peugah, meunyoe ureueng agam geukamat, geuazan. Ureueng inong kan geukamat teungku kon. Boh agam, boh inong geuazan, geukamat. Nyang geupeugah geuyue azan bak ureueng agam, geuyue kamat bak ureueng inong bak seumayang. Ureueng agam ban trok keuneuk jeumaah, geubang ju trok watèe Allahu Akbar, Allahu Akbar. Idroeneuh ureueng inong, siap peunoh ureueng inong i meulasah meurunoe. Meuka itamong trok watèe asa, bèk neuk azan iplueng gob. Bèk neuk kapeudek mik-mik. Allah! Geuyue kamat. Ha, nyan inan muphom surah. Nyan ureueng inong kamat ju Allahu Akbar, Allahu Akbar, sabe-sabe inong tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyoe hana ureueng agam, han bèk rayeuk tu. Ya, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Seumayang. Tapi meunyoe bak lahé geuyue azan. Sampai trok bak geupeugah kan meunyoe hana ureueng agam paki, ureueng inong jeuet azan. Azan lahé aneuk miet, bèk azan i meuseujid. Watèe lahé aneuk, ureueng agam tan, lahé bak rumoh sakét, inong teumandum. Cok ju azan, ya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang kamat. Bèk peugah haba. Nyang gura lahé bak rumoh sakét, lawét nyoe lahé bak Polindes. Di Polindes, di ibu Polindes, meunan lahé, ya, syah, peuék bak TikTok. Ya, alhamdulillah, telah hadir kembali seorang anak dengan selamat. Ya, ini coba lihat, laki-laki loh. Ya, ni ban teuset bak mai ka ngon TikTok. Nyang keujeuet neu-eu di lawét nyoe taneuk peugah bèk kameu'en TikTok. Hai, patéh lé, mi. Pakon teuset bak mai kon nyan ju geupeucicap lé mak bidan. Meunyoe mak bidan jameun nyang leubeh parah lom, rumoh-rumoh Aceh. Na teuingat neupat rumoh Aceh nyang ureueng jih hana kutupat lé lorong teuh. Ah, nyang rumoh Aceh. Nyang geuseumanoe watèe geubuka bapeuen siôn, siap na bapeuen binoe teuhah, siap geubuka geuboh nan guha. Ya, guha kon gua, meunyoe gua ta bak gunong, nyoe guha. Geubuka guha, nyang keu bak guha nyan geuseumanoe. Ya, meunyoe mak bidan jameun. Geucok aju sabon, sa, aneuk miet teungoh iklik. Uwa, uwa, uwa. Nyang geupèk-pèk baju nyan, ka sangap, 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 cuco nèk, cuco nèk neng, nya. Ka lahé cuco nèk neng. Ya Allah, agam, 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 sangap, sangap laju. Sijuek, uwa, uwa, sijuek, sijuek, sijuek. Geucok sabon geuboh laju, geuboh sabon. Uwa, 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 aneuk miet teungoh uwa, uwa nyan geuteumeung kheun lé nèk, lé mak bidan jameun. Hipang, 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 hipang. Aneuk miet, uwa, uwa, geuteumeung cukèh, boh cidip, boh cidip. Mak bidan jameun. Aléh pat geuteumeung irama nyan, boh hipang, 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 hipang. Rupanya bak guha geuseumanoe. Rupanya bak geuboh sabon geucurong ié blah radeh lam ayan. Crum, brum. Rupanya ureueng ka tuha. Jaroe hana kong lé. Lheueh that aneuk miet, bup ruyup moh. Rumoh-rumoh Aceh, pai keudeh bak tanoh. Asèe ka ipreh. Iteugom lé asèe, ui, baplueng keudeh. Geugrôp-grôp mak bidan hana lé ôn aneuk keu ka icok lé asèe. Ôn, oh, ka lét, siat ka lét, ôn, geubeudôh jak lét, bak sagoe pageue keubah. Rupanya asèe meutuwah nyan pih gèt, siakai hana ipajoh ikab mantong. Geucok aju aneuk miet geupeuplueng bak Polindes, geujak suntik rabies anti anjing gila. Ka geujak suntik nyan hana meuteumeung azan. Rupanya rayeuk aneuk nyan geujok bak sikula, hana geuteupeue jak jok bak beuet, iblang blah deh ubé raya dayah, hana roh geujak jok. Empat lam gampông ka ijak dayah bak dayah, hana geujak jok. Bak sikula sabé-sabé, dudoe jeuet keu peumimpin. Meuhut-hut akai, abéh ipajoh bank rakyat. Kiban han paléh cit teuma na sekap. Peubuet ka keunan. Kai lé, keu contoh bèk na. Ha, Nyan, nyang keujeuet han geubi peugah-peugah haba. Rupanya lahé Nabi geutanyoe hai mi meutuwah, watée lahé Nabi hana karu. Ka, ban geu-eu lé Asiah, rupanya muka putéh meujeureulah, hana meutijoh meusineuk darah. Teungoh neumat-mat lé Asiah, rupanya geujak malaikat, geupangke lé malaikat. Watée lheueh neupangke Nabi teuh lé malaikat, meugeupuplueng-puplueng teuk Nabi geutanyoe. Kon puplueng-puplueng lagée awaknyan plueng jalan sore. Geucok Nabi tanyoe ho geuba geupeuék u angkasa u ateueh. Keupeue geupeuék u ateueh? Geujak peugah bak cicém teungoh ipo. "Cicém, Muhammad ka lahé." Ubena cicém jikupruk-kupruk sayeuep, seunang até wab lahé Nabi. Geucok Nabi geuba u langét droeneuh. Ka lheueh tatunyok keudeh u laôt. U laôt geuba Nabi tanyoe. Ya, keupeue geuba u laôt? Geujak peugah bak binatang nyang na lam laôt, eungkôt, surée, yée, keurapée, muloh, trok bak sabé. Hai makhluk nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé. Rupanya asoe laôt jiteumeugom, brum, ju ie laôt. Kon surée mantong jiteumeugom, trok bak sabé jiteumeugom. Atam neu-eu droeneuh sabé jiteumeugom. Nyang keu nyan sigoe jiteumeugom lé, jiteumeugom lé. Rupanya watée lahé Nabi mandum geumbira. Geucok Nabi geuba lam uteuen lam rimba. Geujak peugah bak binatang mandum, "Binatang, Muhammad ka lahé." Bak kayée sujud mandum. Binatang sujud mandum. Nyoe kheueh nyang geujanji lé Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, keucuali ngak jeuet keu rahmat seukalian alam. Nyan, binatang sujud mandum. Dua boh binatang nyang hana sujud. Bui ngon asée. Bui ngon asée hana sujud. Nyan laén partai dua boh. Nyang keujeuet mungken nyan keuh peunyeubab bui ngon asée geupeuhareuem lé Allah Taala. Nyan laén mandum sujud wab lahé Nabi. Rupanya Abdul Muthalib teungoh neuduek-duek bak sagoe Ka'bah malam nyan. Teungoh neuduek Abdul Muthalib, geudeungoe lé Abdul Muthalib. Tum! Bum! Tum! Bum! Bam! Bum! Geureutam! Geureutum! 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uzza ngon Uzza, hanco dum patong meusintong. Nyang kafé seumbah neubi lé Allah, hanco binasa pam pam pum pum bum lé. Anco patong, rupanya lam Ka'bah 360 boh patong abéh anco. Patong nyang raya, Lata, Uzza, Hubal, Manat nyang raya-raya, mandum meukulek patong nyan. Teukeujot Abdul Muthalib, peue lé keujadian. Geumpa kon geulanteue hai, angén tan, tapi patong geurubam-geurubum abéh hanco. Meuatrét lé Abdul Muthalib. Geuatrét, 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 plak meusadeue bak sagoe Ka'bah. Sabab Abdul Muthalib hinan bak sagoe Ka'bah sabe geujaga, nan deungoe mantong mi. Beu teuk, 15 menit teuk nyoe tapi. Rupanya bak meuatrét meusadeue bak sagoe Ka'bah. Teungoh meusadeue bak yo teumakot. Rupanya imeusu teuk Ka'bah. Imeusu sagoe Ka'bah. Udah lé lom. Ah, Allah Rabbi. Neudeungoe lé mihai. Rupanya ka imeusu sagoe Ka'bah. Putai kheun lé sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq, katakanlah telah datang kebenaran, akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib, geumat bak sagoe Ka'bah. Pat babah keu kamoe su? Meuploh thon ka kuéh-éh inoe, hantom ka meusu. Peue jeuet malam nyoe ka meusu? Geugusuk-gusuk sagoe Ka'bah. Teungoh geugusuk-gusuk ka imeusu saboh sagoe teuk. Nyan Ka'bah kan peuet sagoe. Imeusu saboh sagoe teuk, "Ya ayyuhan nabiyyu, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira." Ya ayyuhan nabi, hai Nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya Kami utus akan engkau, kheun Allah, syahidan, yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, memberi khabar gembira dan khabar takut, peugah keu syeuruga ngon nuraka. Rupanya beudôh Abdul Muthalib geugusuk lom sagoe keudua. Oh, ka meusu, pat babah keuh? Pat babah keuh? Teungoh geugusuk-gusuk nyan ka imeusu saboh sagoe teuk. Laqad ja'akum minallahi nura. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Geugusuk lom sagoe keu lhèe. Ban lhèe boh sagoe Ka'bah ka imeusu. Teungoh geugusuk keu lhèe, ka imeusu keu peuet. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Jadi nabi nyang geukirém nyoe manusia, kon jin, kon malaikat. Lagèe tanyoe cit manusia, tapi itu membedakan dengan manusia yang lain. Rupanya ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé na. Maka itanyong teuk lé ureueng, soe gèt Lailatul Qadar ngon lahé Nabi? Leubeh gèt lahé na. Ka. Padum boh ka? Ha, lôn ulang bak thot nyan ka hana tuho lé lom kan? Nyoe dakwah malam nyoe meuulang-ulang. Saban lagèe tatamong upaya. Arak nan pih tumboh upaya, arak deh pih tumboh. Ho, nyan tajak upaya nyoe rot. Tapet mata lam paya cit rot. Ka, rupanya nyang pertama, uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe umat Nabi, keu Nabi bunoe nyang paleng gèt Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gèt lahé Nabi. Nyang keudua, uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe Isra dan Mi'raj. Nyang keulhèe, uroe paleng gèt keu geutanyoe Lailatul Qadar. Nyang keupeuet, uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe Nisfu Sya'ban. Sampai Nabi geubeudôh gadôh malam Nisfu Sya'ban. Nabi neuteubiet i rumoh, jak seutôt lé peurumoh geuh. Nyan panyang ceurita, bèk tapeugah malam nyoe, nyoe watèe nisfu tapeugah. Rupanya nyan lé Nisfu Sya'ban. Alheuh nyan teuh lom uroe nyang paleng gèt, Asyura. Na tu'oh Asyura? 10 Muharram. Nyan bak 10 Muharram pih le that-that peristiwa. Allazi taballahu fihi ala Adam yauma Asyura. Geutueng taubat Nabi Adam, 10 Muharram. Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Geuangkat Nabi Idris keu langèt nyan bak 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkôt, 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai, 10 Muharram. Jai that-that peristiwa. Kasyafad dari an Ayub. Geupeupuléh Nabi Ayub. Wa naja Ibrahim minan nar. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Nyan mandum-mandum peristiwa 10 Muharram. Maka uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe, 'oh lheueh nyan itulah Asyura, 10 Muharram. Teuh lom uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe. Ka. Uroe nyang paleng gèt keu geutanyoe lom, rupanya di antaranya adalah uroe Jumat. Meunyoe malam nyang paleng gèt, malam, nyan, neukalon, nyang keujeuet malam Jumat jameun di gampông paya. Nyoe jameun that nyoe, nyan ulôn keuneuk peugah nyoe. Na teuingat nyoe, nyoe jameun, nyoe watèe keujadian di paya jameun. Nyoe awai that ureueng jih, yue gohlom teuingat lôn watèe nyan dan gohlom teuingat droeneuh, na teuingat. Alah. Peraturan di gampông paya tanyoe keuntô ngon laôt kan? Malam Jumat hanjeuet jak u laôt. Uroe Hamèh beukawoe. Malam Jumat hanjeuet jak u, meusi na ureueng jak u laôt. Nyoe jameun ureueng jih paya. Nyoe jinoe lé mantong, oh. Malam hanjeuet jak u laôt malam Jumat. Keupeue han geubi jak u laôt? Uroe Jumat han geubi jak u blang meu-u ureueng agam. Keupeue han geubi jak? Bèk sampai hék that woe meu-u han meuteumeung jak bak Jumat. Pakon malam Jumat han geubi jak u laôt? Karena malam Jumat jameun di meuseujid na Yasin. Di meulasah na Yasin. Aneuk muda meudalaé malam Jumat. Gabong ngon ureuëng tuha malam Jumat. Beudôh tijik kupi di ureuëng inong ba kupi-kupi keudeh meulasah. Rupanya aneuk muda meudalaé gabong ngon ureuëng tuha ka jula ka poh 11. Tarek kasidah Burdah saboh. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyi khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Qidami, qidami, qidami. Nyan, jameun. Di ureuëng tuha bak watée qidam. Pungum lah sagoe bintéh dua geuh. Khém meuriyeuk, abéh meuseulaweuet, leng kupi, pajoh kuah tu. Tuhé. Nan teupeue tuhé? Tuha. Tuhé, tuha. Artinya kuah tuhé, kuah nyang geutagun lé ureuëng tu, nyang keujeuet ureuëng tuha tagun meusaneut aju kuah tuhé. Ci yue peugah bak awak nyoe nyang dara, keu kuah leuma jeuet. Meutali hai. Salah-salah cit kuah meusangkeueng deh peugah. Peugah kuah tuhé, keujeuet keu kuah meusangkeueng. Nah, jameun nyan, rupanya di meulasah na dalaé aneuk miet muda. Di dayah-dayah malam Jumat jameun, mugreb, abéh mugreb Yasin, alèh nyan peugét muhadharah. Di gampông-gampông, ureuëng gampông jameun malam Jumat, peugét khanduri malam Jumat. Abéh ureuëng baca Yasin treun jak pajoh khanduri. Hana geumeukhanduri ramé ureuëng, geukhanduri meudua droe aneuk yatim. Hana dua droe aneuk yatim, sidroe aneuk yatim teutab geukhanduri malam Jumat. Geubi bu aneuk yatim, geujok seudeukah ala kadar, geugusuek bak ulée. Pakon? "Ana wa kafilul yatim fil jannah," kheun Nabi. Lôn ngon ureuëng nyang tanggong aneuk yatim dalam syurga. Nyan geubi bu aneuk yatim. Na ureuëng hai mi geupike khanduri ka meunoe. Nyang ureuëng jameun geukheun khanduri arwah. Ka nyoe ka, kan? Meusti geukhanduri rumoh, geuboh nan khanduri arwah. Hai peue khauri laén tiep malam? Khauri arwah. Tapi na ureuëng kan meunoe muphom. Geupike nyan arwah pajoh khauri. Geutagun geupasoe lam talam, geupeulop lam kama, gunci pintoe-pintoe. Peugah bak aneuk miet, "Bék tamong-tamong lam kama nyan." Keupeue mak neupeuduek inan? Iwoe arwah jak pajoh bu. Nyang habéh gura lheueh geupeuduek inan bu-bu mandum eungkot-eungkot ka na ié rah jaroe. Rupanya arwah yah geuwoe, lheueh geupajoh ka hana rukok. Pane nyang meunan? Nyang keujeuet salah muphom geutanyoe. Kan khanduri arwah nyang geukhanduri keu arwah, geukhanduri keu ureuëng laén, geuniet pahala keu arwah. Nyan meunan. Sebab malam Jumat geupeugah lam kitab arwah iwoe rumoh. Malam Jumat, woe arwah mandum. Arwah-arwah ureuëng chik geutanyoe geuwoe. Keu na ikheun bak lagu lé aneuk miet, mai lôn hanjeuet that lôn lagu hana lôn tu'oh. Na ikheun-kheun lé aneuk miet, malam Jumat, ulama peugah jiwoe arwah. Keu na mi kan? U rumoh tangga, jidong bak pintoe, jaroe meulayang, arwah masa nyan geuharab doa. Ya, arwah dong bak pintoe. Geukalon tanyoe dalam, nyoe bék salah muphom lom geutanyoe nyang tuha-tuha. Nan deungoe? Nyang ka na lakoe. Aci deungoe ureuëng nyang ka na lakoe. Bék sampai watée lôn peugah arwah iwoe malam Jumat, nyoe malam Jumat nyoe ka hana éh ngon lakoe. Peugah bak lakoe, nyoe malam Jumat nyoe meunan éh sapat keudeh bék angkong-angkong. Hi lakoe pakon, arwah iwoe, geu-eu lé mak teumalée ateueh. Hai. Arwah hana lagée akai tanyoe lé. Hana model jak mulum-mulum arwah. Kon lagée tanyoe, abéh, ruhueng bintéh-bintéh gob. Nan deungoe mi. Arwah hana geujak eu that-that lagée nyan. Arwah geudong geukalon asoe rumoh, geukalon aneuk nyang geukeubah. Bék karu nyan. Halo. Hai. Shh. Leleng HP. Ih, lakée, yum lagu nèk nyan bak inoe. Tumbok keu enteuk. Bukai lé. Nyan teuk na ureuëng komen, "Kok brok akai Teungku?" Ilong meunyoe sangkira gét akai, ku ka keuramat duek Abu Kuta Krueng lé. Bukai lé, nan deungoe mantong. Arwah geudong geukalon lam rumoh, aneuk lam rumoh. Rupanya nyang bak sagoe idéh teungoh baca Yasin. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalina ala siratim mustaqim. Dudoe, "Innama amruhu iza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un." Allahumma ij'al sawaba. Ya Allah, neupeugét pahala, ya Allah. Ma qara'tuhu, peue ata nyang lôn baca nyoe, ya Allah. Neupeugét, ya Allah, ij'alillahumma sawaba dzalika fadlika bimahdhi fadlika wa judika wa karamika sawaba dzalika itqa wa fakaka wa najata wa sitran, ya Allah, minan nar, ya Allah. Ij'alillah, ya Allah, neupeutroh pahala nyoe, ya Allah, keupada li ummi wa abi. Neupeutroh keu ureuëng syik lôn, keu bapak lôn, keu mak lôn, ya Allah, pahala ya Yasin. Arwah teuseunyum geudeungoe, "Alhamdulillah, ya Allah, aneuk woe di Mudi baca Yasin keu mak." Geu-eu sagoe blah radeh, "Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja." Surat Kahfi. Ini pahala, ya Allah, neupeutroh pahala keu mak ngon bapak lôn. Ya Allah, aneuk woe di bak Abu Kuta Krueng. Sagoe blah radeh, "Idza waqa'atil waqi'ah." Surat Waqi'ah, aneuk nyang woe di blang blah deh. Nyang saboh blah radeh, jih teungoh meu'en game online nyan nyang blah deh blang. Rupanya arwah singoh uroe Jumat, seupôt Jumat, sampoe geuwoe malam, sampoe seupôt i rumoh. Geupreh pahala-pahala peue ata nyang takirém. Arwah nyan teuka seupôt Jumat geuwoe bak kubu maséng-maséng. Arwah meurumpok ngon arwah laén peugah-peugah haba cit mieu, teumanyong cit arwah. Geutanyong lé arwah blah radeh, "Hai peue nyan?" Meunyoe basa tanyoe meutijik-tijik lagée ureuëng woe mulod. "Peue ata nyan?" "Nyoe ata Yasin dibaca lé aneuk nyang woe i Samalanga." Nyoe blah radeh peue ata nyan lam plastik nyan, nyoe surat Waqiah, ata aneuk miet woe i Kuta Krueng. Nyan peue blah radeh, nyoe surat Kahfi, ata aneuk nyang blang blah deh. Nyang plastik kosong, nyoe nyang ata blah deh blang saboh. Hana sapeue na kuwoe teungoh meu'en game online, geutak kureueng aja jih saboh, memang sakét that igoe ku jameun keu jih. Ya, rupanya. Meunyoe arwah ureuëng inong na laén lom saboh teuk plastik. Nyan peue ata lom nyoe basa tanyoe, kan nyoe tamsilan. Nyan peue ata lom nyang saboh meupunjot. Nyoe Qul Huwallahu Ahad, siblah goe. Ata bak lakoe awai. Kai meukawen laén, kai meukawen laén. Ngon sinong nyan meukawen, kai bulée hamé kolek. Panyang ureuëng inong ka jeuet keu arwah, meunyoe lakoe meukawen teutap beungéh. That meuteue, that meuteue arwah model nyan. Ya, ni. Rupanya arwah-arwah nyan woe seunang até meunyoe aneuk teuna tajok bak aga, tajok aneuk bak dayah. Meunyoe ramé aneuk, siseue aneuk miet, bék meusapat geujok. Bak dayah nyan saboh, Blang Blah dih saboh, Samalanga keudeh saboh, Abu Kuta Krueng, keunan Babah Krueng, bak ayah jameun almarhum keudeh. Jok ju siseue aneuk miet, bah inan deh bak dayah. Udeb tanyoe mangat that, teuma aneuk-aneuk sagai. Oh, peureulée beucarang, ih, tajok bak guru, urusan guru peurunoe beucarang, peue na urusan tanyoe. Peureulée beumalem, tajok bak teungku, urusan teungku beumalem. Ih, tanyoe kan teuma aneuk-aneuk sagai tugaih teupeu urusan. Pluek maté teuh 10 boh dayah tajok, ban 10 boh dayah meudoa keu tanyoe lam kubu, peulom aneuk tanyoe ka jeuet keu dewan guru na. Seunang di até. Lôn tuan na i Blang Blah deh, na dua boh na i Blang Blah deh. Teuh lôn jak Blang Blah deh, teuh malam-malam lôn piôh, tapi beuklam bak lôn piôh. Sab, teuh tawoe, sab, tapiôh Blang Blah deh. Teuh lôn jak uroe, sab, piôh Blang Blah deh. Padahai jak meurumpok ngon aneuk droe lé lôn, aneuk gob, ih, plueng jak teugom jaroe lôn, ibalek-balek, icôm jaroe. Mandum cum-cum jaroe, tinggai ku, ya Allah, tang-tang lôn pimpinan inoe i Blang Blah deh. Ha. Nyan, rupanya ban ramé-ramé aneuk teuh bak dayah nyan pluek meulinggai, pluek meulinggai. Meusi aneuk teuh 10 boh dayah, 10 boh dayah meudoa deh. Aci neubayang deh, kan lagée pimpinan dayah dit meulinggai deh, kan? 10 boh dayah aneuk teuh ban 10 boh dayah na. 10 boh dayah meudoa deh, oh, ma mangat that taéh lam kubu teuh meunyoe na jaringan wifi, main-main TikTok keudroe dan kiamat. Ilong lagée nyan kai ku, iron hom. Nya, kai lé. Hana deungoe lé ya. Ho ka trok. Ikan nam holom. Tak gawat ku he tadakwah payah. Teungoh tapeugah bunoe cerita uroe-uroe nyang paleng gét teumasok uroe Jumaat. Jumat. Nyang keujeuet malam Jumat beuleu ibadat. Keupeue geuyue ibadat malam Jumat beuleu? Beuneuteupeue mieu kiamat donya uroe Jumat. Ya, kiamat uroe Jumat peugah lam kitab. Teungoh peue uroe? Alèh nyan, lusa, nyang keu nyan. Dua uroe teuk neupajoh mangat-mangat, ju keumah ma teumandum nyoe. Man ék pasti deungku, pasti. Kiamat uroe Jumat. Cuman nyang hana pasti peue Jumat ukeue, peue Jumat lusa, peue Jumat lusa raya, peue Jumat 2026, peue 30. Pokok jih kiamat uroe Jumat. Mah hana geupeugah tanggai. Saban lagèe tanyoe lahé, hari lahir meutuléh rumoh. Nama Rifki, lahir tanggal pulen, pulen. Meuninggai na tuléh? Hana, hana meutuléh meuninggai, pakon hana tatujan meuninggai. Pajan barô meutuléh meuninggai, nyang keu bak batèe nisan bak kubu. Dia tanya bak kubu meuninggai, nyang barô meutuléh uroe meuninggai. Tapi meunyoe di rumoh ituléh hari lahir, meunyoe meunan kiamat donya uroe Jumat, tapi hana peugah Jumat pajan nya. Maka hati-hati dengan hari Jumat. Nyang keujeuet maka uroe Jumat, malam Jumat geupeugah lam kitab, dalam kitab tasawuf geupeugah, malam Jumat donya nyoe keuôt. Gunong-gunong keuôt malam Jumat. Laôt-laôt keuôt malam Jumat. Pakon? Yoi, karena meunyoe roh kiamat uroe Jumat. Rupanya asoe donya nyoe yoi keu kiamat. Nyang na seunang até keu malam Jumat nyang keu tanyoe. Tanyoe, tanyong lah bak ngon singoh. Malam singoh peue malam rah? Malam Jumat. Yes! Itanyoe bak kheun yes nyan, nyan tipe ka nyang na tinggai. Nyang meunyoe ureueng kheun yes, malam Jumat lagi dong. Nyang meunyoe taplah ulèe geuh, luweue kolor lah ulèe geuh. Ata na teuntèe ureueng lah ulèe nyan golom teuntèe utak mandum. Na ureueng watèe jipéh lé moto kan, ulèe geuh nyan yub ban moto itamong. Jigileng lé moto lipéh ulèe. Rupanya ibeudôh iplueng ureueng keunan ikalon, "Ya Allah, ulèe yub ban moto lipéh ulèe, ma lipéh ulèe." Iseutôt utak dudoe ho utak, nam keumat bak ban hana jieu ho ka mambo utak. Rupanya dudoe bak peuterek maén u luwa, cok teuh KTP lam dompet. Ban eu ka gampông pulen. Telepon Teungku Chik. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam. Nyoe na warga droeneuh, Pak Geuchik, empat mupok, empat bak tekongan mawöt, Pak Geuchik." "Nyoe, nyoe, nyoe, oh, mai empat ka, nyoe. Soe nan, si pulen." "Ulèe, Pak Geuchik, yub ban moto meusak lipéh ulèe. Kamoe meuseutôt-seutôt utak hana kamoe tuho, Pak Geuchik." "Alèh ho utak." Geutôi lé Pak Geuchik, "Nyan hana payah kaseutôt lé, memang hana utak jih." Memang sigam nyan memang hana utak, ibai nan keu kapuwoe ulèe lipéh nyang macam tu. Bukai lé. Hok ka trok cerita. Hana lé-lé cerita dakwah lah nyoe. Meuputa-puta dakwah tu nyang mumang-mumang. Ah, jak pike dan. Laén pih hana teupeue peugah. Idroeneuh rumoh lhèe aneuk miet. Meunyoe biet neuyue seumeubeuet bak yah hai, 3 minggu ôn punyueng gadôh siblah. Bak geuwéng-wéng ôn punyueng. I kamoe 50 droe aneuk droeneuh i balè meuseumeubeuet. Taneuk tarek ôn punyueng iwoe ilapor bak yah, yah ilapor bak Kapolsek. Cukôp jra teuh. Ilôn tuan kali lôn mubuet nyan jameun. Tapeurunoe bak balè, tapeugah, "Sale il jahil tinna sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu." Ureueng malém ngon ureueng bangsat hana saban bak Tuhanku. Ureueng malém duek di rambat, ureueng bangsat duek di dapu. Tapeurunoe ngak galai. Tapi watèe ikheun pane meunan. Sale il jahil tinna tatoh ié hana tima. Ibalek jih. Tayue kheun tu balè, ka kheun laju, ikheun laju. Aléh pui kheun hau. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang, takheun seungab. Iseungab mandum. Teududoe meusidroe hana meusu. Takheun lom, keupeue ka iem ka beuet. Ibeuet lom, mata that lom. Mata teuh. Tabeudôh tajak, tapeurunoe sagoe nyoe tadi nyang pat, nyang pat teungku cikheun. Aleh teubaré a, aleh teubaré a. Imeusu blah tadi, "Teungku, kai cok puréh lom." Tabeudôh tajak keudeh bèk kacok puréh gob, pulang. Imeusu lam radeh, "Teungku, ka icok Quran lôn." "Bèk kacok Quran gob." Imeusu lom, "Teungku, ka itarek jakrong lôn." "Hai, tampa geundeuk." Imeusu sagoe jih, "Teungku, sakét iek." Takheun bak jih, "Jak treun ju bagah-bagah." Ibeudôh itreun. Ijak bak kulah. Nyang meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngu. Trok bak kulah, litoh iek, icok idong bak kulah. Imeu'en ju iek keudroe lam kulah. Bai eu hana gayong, icok tupi, crông iek ngon tupi. Icok tupi, sôk bak ulèe, itreun ju iek, bulut ju bak saboh bajèe. Bajèe-bajèe ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watèe iék teuh balèe, tapike rhot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak meunoe kon rhot lam kulah nyoe?" "Rubah nunggu." Ban taeu jih ka bulut takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai that lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét iek." Teuingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabaroe jih neuk peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. "Sakét iek, Teungku." "Hanjeuet treun." "Man sakét that?" "Hinan toh." Blak itoh. Leubeh rayeuk lom masalah. Balèe-balèe mandum payah tarah. Ka ijak ngon iek ateueh jam musala, aduhai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bak dor seumir. Nyan neukalon, maka cukôp hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watèe geujok bak dayah ka tamat Quran lhèe goe, ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pemuda dan pemudinya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, juga kepada Bapak Mukim geutanyoe, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh jajarannya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Dan yang terakhir kepada Teungku Protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, geutanyoe alhamdulillah malam nyoe berada dalam saboh malam yang sangat luar biasa, yaitu malam nisfu Sya'ban. Maka talakée bak Allah, "Allahumma barik lana fi syahri Sya'ban wa ballighna ya Allah fi syahri Ramadan." Beuneubi lé Allah keubeureukataan dalam buleuen Sya'ban dan beugeupeutroh geutanyoe lé Allah beutroh dalam buleuen Ramadan. Hadirin yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, gampông geutanyoe, gampông Beurangong nyoe sangat luar biasa. Le that keuleubihan nyang na lam gampông geutanyoe nyoe. Peue keuleubihan nyang peurtama, keuleubihan lam gampông geutanyoe, di saát Nabi watée neu-Isra dan Mi'raj. Nan deungoe droeneuh mi? Watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj, watée Nabi troh bak aras, bak langét nyang keutujoh, Nabi geutanyoe neukalon keunoe u bumoe. Watée neukalon keunoe u bumoe, deuh cahaya di bumoe nyoe na cahaya nyang bisa teumbus ban tujoh lapéh langét. Na teumpat nyang beucahaya, cahaya jih teumbus ban tujoh lapéh langét. Aci takalon na teumpat nyan lam gampông geutanyoe peue hana. Nyang peurtama, teumpat nyang na cahaya, cahaya teumbus ban tujoh lapéh langét, itulah masjid. Masjid. Al-masjidu baitullah. Selain daripada Ka'bah, nyang geulakab deungon rumoh Allah, teumasok masjid. Maka gampông geutanyoe saat nyoe lôn deungoe nyang pat lam Rabo na masjid woe keunoe cit geupeugah. Meunyoe meunan gampông nyang ka na masjid ka gét. Gampông meunyoe ka na masjid,